Республикӑри Букварьтен илемлӗ литературӑна ҫити ятлӑ пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче хутшӑнса 2002 ҫулта Герман Лебедев ячӗллӗ Чӑваш наци лицейне вӗренме кӗрет. Пӗлӳ пухнӑ май Тантӑш, Ҫамрӑксен хаҫачӗ, Самант хаҫат-журналпа тачӑ ҫыхӑну тытать. Тӗрлӗ конкурссемпе конференцисенче хутшӑнса ӑсталӑхне туптать. Калем ӗҫне алла илес тӗллевпе 2006 ҫулта Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетне вӗренме кӗрет. 2008 12 ҫулсенче Шупашкарти Олимп резервӗн училищинче физкультура вӗрентекенӗ пулма хатӗрленет. Журналистика факультетӗнче ӑс пухнӑ вӑхӑтрах спорт ҫулӗ ҫине тӑнӑ Мальвина Петрова 2009 ҫулта Раҫҫей Федерацийӗн ҫӑмӑл атлетика енӗпе тӗнче класлӑ спорт мастерӗ ята тивӗҫет. Ҫав тапхӑрта шӑрҫаланнӑ сӑввисемпе статйисем вара Ульяновец, Ҫамрӑксен хаҫачӗ, Хыпар, пичет кӑларӑмӗсенче ҫапӑнса тухаҫҫӗ. Тележурналистикӑпа пурнӑҫне ҫыхӑнтарма тӗллев лартнӑ Мальвина Петрова 2012 ҫултан Чӑваш наци телерадиокомпанийӗнче вӑй хума тытӑнать. Тӳрӗ эфирта иртекен чӗререн тухакан сӑмахсем, кӗрекене пуҫтарӑнсан кӑларӑмсенче тӑван чӗлхен иксӗлми пуянлӑхӗпе янравлӑхне уҫҫӑн кӑтартса парать. Ҫакна кура кӑна телекураври пысӑк яваплӑх ыйтакан республика тӗплӗ калаҫу кӑларӑмсене ертсе пыма шанаҫҫӗ. Сывлӑх сунатӑп Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ унпа Сиреева Мальвина Петрова паллаштарӑп. 2019 ҫулта вӑл Чӑваш наци телерадиокомпанин ертӳҫи пулма конкурса хутшӑнать. Хальхи вӑхӑтра Мальвина Петрова Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче рекламӑпа маркетинг пай пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлать. Сӑввисене халӗ ытларах Тӑван Атӑл журналта тата социаллӑ тетелсенче вуласа киленме пулать. Паян эпир сире хаклӑ радио итлекенӗмӗр Мальвина Петрова ҫырнӑ сӑвӑсемпе паллаштарӑпӑр. Мальвина Петрова начальник отдела маркетинга и рекламы Чувашского государственного театра оперы и балета. Занимается рекламой и организацией спектаклей. В разгар театрального сезона часто приходится задерживаться на работе до позднего вечера. Здесь у нас не все есть. Также Мальвина, член Союза женщин Чувашии, заместитель председателя Цивильского землячества и руководитель Ассоциации молодых писателей Чувашской Республики. Свободного времени почти нет, поэтому любимым хобби занимается по ночам, пишет стихи на чувашском языке. Шахсен чечекӗн ыр шӑрши тавралӑха симпа тултарнӑ, ӑмсанчӑк выҫӑх йытпырши ҫакна епле чӑтма пултартӑр? У Мальвины трое детей. Говорит, несмотря на большую нагрузку на работе, успевает уделить время каждому. Семью объединяет любовь к творчеству и спорту. Мальвина – мастер спорта по легкой атлетике. И дети, наверное, за мной успевают. Потому что где я, там со мной дети. То ли на работе, то ли это выходные, хобби, все-все вместе. В любых конкурсах участвуем вместе, особенно в семейных, папа, мама, я спортивная семья, там советская чувашия, кросс наций, рукодельничаем, все делаем. Лишь бы дети развивались, были разносторонними и конкурентоспособными именно в будущем. Имена своим детям они супругам дали национальные. Дочку зовут Пенелпи, среднего сына Азамата, младшего Савир. Они часто после школы приходят к маме на работу, делают уроки, занимаются рисованием и лепкой из пластилина и не пропускают в театре ни одного детского спектакля. Мне нравится, где мама работает. Мы сюда с братьями приходим очень часто посмотреть на разные э, фестивали, концерты. Мы смотрели «Дюймовочка», «Золушка», «Бременские музыканты», «Аттила». Мальвина Владимировна Петрова играет чрезвычайно важную роль в нашем Чувашском государственном театре оперы и балета. До каждого жителя нашей республики она доводит информацию о деятельности нашего театра. И с ее приходом в нашем театре стало больше зрителей. Анчах та ирӗклӗх ҫитменнине кура ку ӗҫрен те каять Мальвина Владимировна. Халӗ реклама ӗҫӗпех уйрӑм ҫӗрте вӑй хурать. Кунта вӑхӑт тӗлӗшӗнчен ирӗклерех те. Мӗн тӑвӑн, пултарулӑх ҫыннине шалушӑн ӗҫленипе пӗрлех кӑшта пулин ирӗклӗх те кирлӗ. Мальвинӑн кунта ҫитмелле, унта хутшӑнмалла. Урӑхла пултараймасть вӑл. Акӑ, нумаях та пулмасть, Мускавра иртнӗ наци литературисен фестивалӗнчен таврӑнчӗ. Эпӗ те литература ӗҫӗпе кайнӑ, ҫыравҫӑ пек. Ҫамрӑк ҫыравҫӑсемпе вӗсем халь питӗ кӑсӑкланаҫҫӗ, уйрӑмах тӗрлӗ регионта тӑрӑшакансемпе. Малтан вӗсем аслӑрах ӳсӗмрисемпе ӗҫленӗ пулсассӑн, антологи пичетлесе кӑларнӑ пулсассӑн, халь вӗсем ҫӗнӗ ятсем шыраҫҫӗ, ку питӗ кӑсӑклӑ, интереслӗ. Кӑҫал урӑхларах ҫынсем килчӗҫ, ҫамрӑкраххисем, эпир паллашса туслашса ӳкертӗмӗр. Халь ӗнтӗ Инстаграмра, Контактра пӗр-пӗрин пултарулӑхне тишкерсе тӗпчесе тӑма пултаратпӑр. Нумаях пулмасть ҫак ҫыравҫӑсене. Малалла талпӑнма хавхалантаракансене, хыҫран тапса пыракансене ман питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Енчен те ҫын пултарулӑхӗпе ӳссе пырать пулсассӑн, вӑл ҫӳлтен нумай курать те, хӑй хыҫҫӑн теприсем туртать пулсассӑн, вӑл чаплӑ вӗрентекен. Енчен те вӑл хӑй ҫырать, анчах хӑй хыҫҫӑн никама та туртмасть пулсассӑн, ман шутпа вӑл пархатарсӑр. Ҫавӑнпа та ҫак пӗрлешӗве кӗме пулӑшакансене, ҫак пӗрлешӗве кӗме хистекенсене, сӗнӳ паракансене пурне те ман тав сӑмахӗ калас килет. Мальвина Петрова журналистпа, писательпе малалла паллашӑпӑр. Ачасене чӑваш чӗлхине вӗрентес тӗлӗшпе пирӗн те Шупашкарта наци библиотекинче Аталану ассоциацийӗ ӗҫлет. Ӑна Алексей Блинов йӗркелесе янӑ. Хальхи вӑхӑтра Мальвина Петрова ертсе пырать. Вӗрентекенсен, ачасен, ашшӗ-амӑшӗн ассоциацийӗ аталаннӑ ятлӑскер ӑна Блинов ертсе пычӗ, кайран мана пачӗҫ ӗнтӗ, халь эпир ытларах ачасемпе ӗҫлетпӗр, наци библиотекинче эсир курнӑ пуль. Эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш ятлӑ кружок пур, вӑл пирӗнтен хунавланӑ япала, ӑна Валентина Белова халь ертсе пырать, чӑваш пуканӗсене шутласа кӑларчӗ. Вӑл пӗтӗмпех ҫав аталану ассоциацийӗнчен йӗркеленсе кайнӑ юхӑм. Ача-пӑча клубӗ вӑл пӗр уйрӑм турат. Кайран ашшӗ-амӑшсемпе пӗр лекцисем ирттеретпӗр вӑл тепӗр турат. Унтан Блинов пуҫарулӑхӗпех ҫулласерен Хавал ятпа лагерь йӗркеленет. Вӑл тепӗр турат. Ун пек туратсем темиҫе те. Чӑваш кӗнеке издательствинче тин ҫеҫ кӗнеке кӑларнисенчен Владимир Андреев, Лариса Петрова, Мальвина Петрова. Мальвина манӑн паянхи кӑларӑмӑн хӑни. Эпир ӑна Чӑваш наци радио ӗҫченӗсем ҫак ӳсӗмпе чӗререн савӑнса саламлатпӑр. Сан пӗрремӗш сӑвӑ кӗнеки тухрӗ, ахаль-ҫке. Пӗрремӗш сӑвӑ кӗнекин ячӗ Пӗччен хӗвел. Мана ҫав, паллах, питӗ тӗлӗнтерчӗ. Хӗвел вӑл хурт-кӑпшанкӑран пуҫласа, хӑйӑр пӗрчинчен пуҫласа тӗнче тытӑмне ӑшӑтса, хыпашласа тӑрса хӑйӗн шевлисемпе ӑна пурнӑҫ парать. Эпир пурте пӗр-пӗрне пурнӑҫ паратпӑр. Ҫав шухӑша илсе ҫитерес кӑмӑл пур ман. Чӑннипех те эсӗ питӗ анлӑ шухӑшлатӑн, мана питӗ килӗшет. Айта пулсан, санӑн кӑмӑлна тивӗҫтерес пулӗ. Сан сӑввупа Сывлӑм Алеша ҫырнӑ юрӑ «Пӗччен хӗвел» ятлӑ. Вот эс унта, ӗнтӗ унта Мальвина Петрова темен сӑввине, вӑл патшалӑх хӗрӗ тенӗ. Мӗншӗн ҫапла патшалӑх хӗрӗ тенӗ-ха эс сана вӑл? Ачаран килнӗ япала. Мана ялта патшалӑх хӗрӗ теҫҫӗ. Тӗрӗсрех патшалӑх ачин хӗрӗ темелле-ха. Кӗскетсе пирӗн чӑвашсем чӗлхене питӗ перекетлӗ усӑ кураҫҫӗ, васкавар усӑ кураҫҫӗ, ҫавӑнпа катӑлса юлнӑ пӗр сӑмахӗ патшалӑх хӗрӗ теҫҫӗ. Юрать, кун пирки эпир калаҫӑпӑр-ха малалла. Халь юррине итлер-ха. Мальвина Владимировна Петрова пиндиатор Олег Михайлович кунта ҫут тӗнче тӑнӑҫне упрама пӳрнерен пӗлӗтсен эшкерне хӑвалать кунсерен никама пӑхӑнман. Никама итлемен ӗмӗрсем. Хӗсметре тӑракан сар хӗвел ирӗкпех. Ирӗкре иртӗхсе ӳснӗрен ӗҫпеле пиҫӗхме хӑраман ӳркенмен никамран, нихӑҫан нимӗнех те кӗтмен. Сар хӗвел улӑпла утӑмлать пӗр-пӗччен ирӗкпех. 77 ҫул-йӗрпе 77 вӑрман витӗр 77 уй-хир урлӑ килсе ҫитнӗ тӑвансем. Тав калатӑп чӗререн. Килсе ҫитнӗшӗн кунта паян пулнӑшӑн манпа. Хатӗр эпӗ сӑйлама сире ӑшӑ сӑмахпа. Эсир вара хатӗр-и? Хатӗр пулсан пуҫлар-и? Юртса пыратчӗ шухӑш шуххӑн, уҫҫи-хупписӗр ыйтӑва татса паратчӗ вирлӗн туххӑм чӗнкевелленнӗ хуравпа. Ӑна утланнӑ тӳрӗ кӑмӑл тытса пыратчӗ чӗлпӗрне. Юлташ пулсассӑн ҫул та ҫӑмӑл, тӗрев парсассӑн пӗр-пӗрне. Вӗсен ҫулне уҫатчӗ ӗмӗт, ҫӳлте вӗҫсе, инҫе курса ан хӑрӑр ҫеҫ. Ӗненӗр, пӗлӗр, ку сирӗн ҫул, сирӗн шӑпа. Кам такӑнмасть вӗт васкасассӑн, кам макӑрма ҫыраттарсан. Анчах пӗлетӗп, ҫул уҫсассӑн витмест, витмест ӑна мӑян. Рождаясь, мысль летит по свету, круша преграды сил мирских, с прямым, решительным ответом хлестая недругов своих, а с ней друг прямой характер, рука в руке надежней путь, и ближе цель, и в этом факте победных достижений суть. Друзьям дорогу освещала мечта, все видно сверху ей. Их триединое начало, как тройка праведных коней. Споткнуться. Кто не падал в жизни, порой скользок тонкий лед. Но если путь твой дар отчизне, травой он не зарастет. Чӗрмесӗр, тӳрлетмесӗр кун-ҫул кӗнекине ҫыратӑп пуль тесеччӗ, пулмарӗ-ҫке темме. Халь ҫаврӑнса пӑхатӑп пулни-иртни ҫине. Ытла инҫе хӑварнӑ эп хам йӑнӑшсене. Тен, йӑнӑш та пулман пуль, хӗреллӗ пӑнчӑ ҫеҫ. Анчах та ыратать чун, темскер тивӗҫтермест. Сӑпкана тупӑкпа улӑштар элчел. Тӑхӑмсен, несӗлсен сӑмахне ӗлкӗресчӗ унччен самана йыттисем ҫыртайми сӑвӑмра тӑхӑмсем пӗлмелле чӗркесе хӑварма. Каламастӑп паян. Ушкӑнпа-и, пӗччен, тайӑна сӗтӗрме вӑй парать ҫут тӗнче. Ӗлкӗресчӗ кӑна. Пурӑнни харама. Ӗмӗрсен чиккинчен ывӑтса каҫарма. Ман урӑх тӗллев ҫук. Эп микрофонсӑр та пултаруллӑ. Пурнӑҫра пӗртен-пӗр тӗллев. Атте-анне парса хӑварнине хам ачасем урлӑ тӑхӑмсем патне илсе ҫитересси. Урӑх тӗллев ман ҫук. Паян вара ҫакӑнта эп хамӑн пӗчӗк парӑма тататӑп тесе шутлатӑп. Чи малтан хамӑн вӗрентекенсем умӗнче. Вӗсем мана хӑй вӑхӑтӗнче ҫакӑнта ҫавӑтса килмен пулсан эп кунта тӑрас ҫукчӗ. Кашнине ятран астӑватӑп. Чи малтан Лев Николаевич, Валентина Васильевна, Вера Алексеевна, унтан наци лицейне куҫсан Геронтий Лукьянович, Валентина Константиновна йывӑр тӑпри ҫӑмӑл пулнӑ. Ун хыҫҫӑн университета куҫсассӑн Василий Петрович, Анатолий Порфирьевич тата ман тренер Авенир Хрисанфович. Ун хыҫҫӑн Чӑваш патшалӑх телерадиокомпанине куҫсассӑн Елена Ивановна, Надежда Николаевна. Ун хыҫҫӑн наци радионе куҫсассӑн Виктор Николаевич, Олег Иванович. Ун хыҫҫӑн писательсен союзне кӗрсессӗн Лидия Ивановна, Светлана Васильевна, Юрий Семенович Семендер. Хальхи ҫакӑн пек. Малалла та. Ҫил-тӑвӑлра, ҫумӑрта, тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫанталӑкра палӑртнӑ ҫул-йӗртен пӑрӑнса каясран асӑрхаттарса, тепӗр чухне вырӑна тӑратса ҫул ҫине кӑларса пыракансем пуласса эп шанатӑп, ӗненетӗп. Хальччен ӑнатчӗ. Пӗтӗмӗшле илсессӗн кӑтартмаллине кӑтартрӑмӑр, каламаллине каларӑмӑр. Халь вара сывпуллашмастпӑр. Халь вара сире сӑмах. Чи малтан, паллах, ҫакӑнта мана кутӑн ачана писательсен союзне кӗртнӗ Лидия Ивановна Филипповна. Вӑл вара малалла йӗркелет. Писательсен союзне кӗртни мар, писательсен ушкӑнне илсе пынӑ, кӗртсе янӑ тесен тӗрӗсрех пулать пуль. Мальвина микрофонсӑрах пултаруллӑ терӗ. Мана Анатолий Ильич та илттӗр тес килет. Ӗҫлет-и ку? Ӗҫлемест. Вӗретеҫҫӗ. Ӗҫлет. Тавтапуҫ, Мальвина. Хаклӑ ентешсем, паянхи ҫак уява пирӗн ӗҫтеше Мальвина Владимировна Петрована, Мальвина Петрова сӑвӑҫа хисеплесе килнӗшӗн сире ҫыравҫӑсен ячӗпе тав тӑватпӑр. Халӗ манӑн ҫакӑнта тӳрех эп пӗччен мар, Мальвинӑна союза пӗччен кӗртнӗ тени вӑл пӗртте тӗрӗс мар. Мальвинӑна ҫак союзалла туртса пынисем питӗ нумайӑн. Пурте тухатпӑр халь ҫакӑнталла. Чӑваш халӑх ҫыравҫи Анатолий Ильич Кибеч кунта. Чӑваш халӑх писателӗ Сергей Лукьянович Павлов килӗр-ха кунталла тухӑр. Юрий Семенович килсе ҫитеймерӗ. Юрий Семенович Сементер час килет. Кунтах пирӗнпе пӗрле Раиса Васильевна Воробьева. Айтӑр нумай кӗттерсе ан ларӑр. Кунтах пирӗнпе Владимир Львович Тӑвӑл. Кунтах пирӗнпе Светлана Денисовна Гордеева. Кунта пирӗнпе пӗрле Светлана Васильевна Азамат. Айтӑр ҫакӑнта пурте хитре тухса тӑратпӑр та ӑшӑ сӑмахсем калатпӑр. Манӑн вара хакласа пирӗнпе пӗрле ҫавӑн пекех кунта Ольга Ольга Австрийская та Ольга вӑл ҫак кӗнекен редакторӗ, ҫавӑнпа Оля уйрӑммӑн сӑмах паратпӑр сана терӗ Мальвина, ҫавӑнпа кӳренмелле мар. Эп сире ҫавна каласшӑн. Мальвина хӑй евӗрлӗхӗ вӑл, эсӗр сисрӗр. Паянхи ҫак уяв каҫне мӗнле пуҫланинче те пулса тухрӗ. Ман вара куҫ умӗнче, куҫра, эп ӑна кӗнекере те ҫырса хӑварнӑ ҫак япалана. Эпир мӗнле ҫыравҫӑсен пысӑк ушкӑнӗ, астӑватӑр-и, кайса килтӗмӗр Самара облаҫне. Хӗветӗр Уяр ҫуралнӑранпа 95 ҫул тунӑ куна паллӑ тума Мальвина вӑл пӗр вунӑ-вунпилӗк минут кая юлмасӑр ҫӳремест пулмалла пирӗн. Ну, ӑнланатпӑр, виҫӗ ача амӑшӗ аха вӗт-ха. Ҫавӑнпа, анчах та вот пӗлетӗр мӗн каласшӑн эп, кая юлнинче хӑйӗн илемӗ те пур, хӑйӗн пӗлтерӗшӗ те пур. Мӗншӗн тесен Мальвина вӑл ҫав вунпилӗк минута кайран пӗрех ӗҫлесе татать ҫӗр хут ытларах. Самар облаҫӗнче те пурте калаҫрӑмӑр, артисчӗсем юрларӗҫ ӗнтӗ, унта ӑсталӑх урокӗсем ирттертӗмӗр ун чухне. Мальвина сцена ҫине тухсан вара хӑйӗнчен пек кӑлтӑр-кӑлтӑр-кӑлтӑр-кӑлтӑр сассипе калаҫма пуҫласан пурте антӑхса кайса сывламасӑр итлесе ларчӗҫ. Кайран Мальвинӑна ярасшӑн мар, ӑнланатӑр-и, чӑннипех те ҫав пек пулса иртрӗ. Но ку мухтани мар вӑл. Ҫапла, питӗ хӑйне евӗрлӗ. Ҫапла, вӑл характерне те кӑтартса илме пултарать. Пурнӑҫра кӑна мар, пурнӑҫра ӑҫтан пӗлетпӗр-ха пур чухне те, сӑввисенче. Ҫакӑнта ларакансем, ман шутпа, эсир ахальтен ҫакӑнта килсе ларман паян. Мӗншӗн тесен социаллӑ сетьсенче Контактра та, чӑн малтанах контактра лартать пулас вӑл сӑввисене. Унти комментарисене вулатӑн та пач эпир пӗлмен ҫынсем таҫта ют ҫӗршывсенчен те комментарисем ҫырса хураҫҫӗ. Мӗншӗн вӗсене килӗшет? Мальвина ҫакӑн пек сӑмахсем ҫырма пултарни. Поэзи мӗнне ӑнланать вӑл. Ун сӑввисем ахаль юратап, унта улталарӗ. Каҫармас тени мар вӑл. Ун поэзийӗ вӑл философиллӗ лирика ун. Философиллӗ лирика. Ҫавӑнпа чӑн малтанах эпир ӗнтӗ пирӗн Чӑваш Республикинчи профессионал писательсен союзне ертсе пыма шансан мана мӗн тумалла? Куратпӑр пурте, аслисем ҫулӗсемпе пуянлансах пыраҫҫӗ. Ҫамрӑккисем ҫук. Мӗн тумалла ҫак вӑхӑта? Куҫӑм тапхӑрӗнче тытрӑмӑр та ҫамрӑк ҫыравҫӑсен, ҫамрӑк литераторсен ассоциацине йӗркелес терӗмӗр. Кама палӑртмалла? Кунта кандидатурӑсем пур паллах, анчах та эпир шутларӑмӑр йышпа правленире Мальвина Петровна палӑртас терӗмӗр. Ну, эпир ӗнтӗ хамӑрӗнчен йӑнӑшмарӑмӑр тесе шутлатпӑр. Каярах Инесса Шашкинӑпа Мальвина Петровна эпир союза илтӗмӗр, ҫапла вӗт. Пурте пӗр саслӑн пулса, ну, Мальвина хӑйне кӑтартать, ӗҫлет, кӗнекисене кӑларать. Ҫак вӑл паянхи уйрӑммӑн пӗччен кӑларнӑ пӗрремӗш кӗнеке, анчах та Мальвинӑн пӗрремӗш кӗнеки мар вӑл. Ку таранччен вӑл ҫырнисен пуххисенче ытти ҫамрӑк ҫыравҫӑсемпе пӗрле икӗ-виҫӗ кӗнеке те кӑларса пачӗ вӗсене Чӑваш кӗнеке издательстви. Ҫавӑнпа вӗсен пач опыт ҫуккӑ тесе калаймастпӑр. Кӗнекене пӑхса тухрӑм. Мальвина кӗнеке ӑнӑҫлӑ пулса тухнӑ. Темле пулсан та паян ман пуҫра ҫав пек йӗрке, вырӑсла каларӑш времен связующая нить текенни пур. Аха вӗт-ха, вот ҫак эп питӗ шанатӑп, эп питӗ кӗтетӗп. Чӑваш литератури пӗтмест вӑл, чӑваш поэзийӗ вӑл нихҫан та пӗтмест. Мальвина Петрова пек ҫынсем, ҫыравҫӑсем пур пулсан. Мальвина пур, ытти ҫамрӑксем пур, Ольга Австрийская пур, Инесса Шашкина пур пирӗн ҫыракансем, Олеся Михайлова Игнатьева пур, Оля Васильева пур пирӗн. Ҫавӑнпа пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулмалла. Вот времен связующая нить. Сан ҫинче пысӑк яваплӑх, каллех калатӑп ҫак сӑмахсене, Мальвина. Мӗншӗн тесен ҫапла эпир аслӑраххисем ҫамрӑкланса пымастпӑр, ҫамрӑксенче пуласлӑх. Хальлӗхе ҫак сӑмахсем. Саламлатӑп тепӗр хут Мальвина. Ну, айтӑр, Анатолий Ильич Кибеч та. Вон, книгу подписал. Эй, Сергей Лукьянович Павлов калаҫать. Калаҫать, калаҫать. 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 Калаҫма юратмасть та. Мӗн калас, Мальвинпа нумай пулмасть паллашрӑм. Кӗнекесем пыратчӗ. Паллашнӑ тӗлӗнтӗм. Хальхи вӑхӑтра ҫамрӑксем хушшинче ҫавӑн чул чӑвашла кӗнекесем вулакан эп курман, тӗлӗнтӗм. Чӑнах та, Марина пулсан кӗнекесем шыраса унта-кунта тупать пулать. Вот ун пекки, чӑнах та, ку пӗрремӗш тӗлӗнтермӗш пулчӗ. Иккӗмӗш тӗлӗнтермӗш ун биографийӗпе паллашрӑм. Ҫавӑн хыҫҫӑн пӑртак Ан пӗлтӗм те, Олимп шкулӗнче киле мӗн тунӑ спорт маҫтӑр иккен. Тепӗр тӗлмелле была. Вот. Ку унтан тепӗр тӗлӗнтермӗш кӗнеки пулчӗ. Чӑнах та, кашни сӑвви шухӑша ярать. Шухӑшлаттаракан сӑвӑсем пули-пулми Атту юрӗ. Такамсемпе калаҫмӑпӑр, Марина пиркех калаҫар. Чӑнах та шухӑшлаттарать. Мӗншӗн пӗринчен халех ҫав халех пурнӑҫ тӳнтерлӗхне, ҫивӗчлӗхне, ҫитменлӗхӗсене туять, курать, ӑнланма тӑрӑшать, ыттисене систересшӗн. Вара юптарӑвсем ахальтен ҫуралмаҫҫӗ пуль. Халь юптарусен вӑхӑчӗ каллех пуҫланчӗ пулмалла. Хаҫатсенче тӳррем калама юрамасть пулсан, тиркеме юрамасть пулсан, ӑҫта кайса кӗмелле? Юптару. Юптару тенӗрен ӗнтӗ Владимир Николаев нумай юптару ҫыратчӗ халь вӑл анчах тесе пӑхап та Мальвин юптарусене вуларӑм та, паллашрӑм та, ну, терӗм, Владик, держись, терӗм. Так что, а то эп ӑна ыйтнӑччӗ, хаҫат валли пар-ха пӗр-ик юптарӑва тесен те. Ҫук, ярса параймарӗ. Пуҫ ҫаптарать тем, кун пуҫ каҫӑлса кайнӑ пулмалла тем. Марин патне шӑнкӑравларӑм та тепӗр пик утран ярса пачӗ виҫӗ пултарӑвне. Тепӗр ӗнерсем тухаҫҫӗ ман хаҫатра. Питӗ аван. Вара шутларӑмӑр, юптарусен кӗтесӗ ярӑм рубрика тумалла пуль тесен те. Чӑнах та, пин вулакансем. Ытларах аслӑ ӑрури ҫынсем вара ӗнтӗ ватӑсем. Вӗсем юратаҫҫӗ. Ун пек япалана тепӗр чухне калама хӑрайман, аслӑ ӑрури ҫынсем хӑяймаҫҫӗ те вӗсем ҫавӑн пек япаласене те вӗсем курсан, вуласан ах теҫҫӗ. Ман пек шухӑшлакан тата пур-ҫке теҫҫӗ. Вот. Мальвина, ну, чӑнах та тепӗр чухне ӑнланма тӳрех ӑнлантӑм тесе Мальвина ма ун пек-ши, ма ун пек сӑвӑсем ҫырать-ши терӗм ӗнтӗ те. Мана капла хӗпчӗне те сӑвӑсем вуланӑ хыҫҫӑн хуравсем тупӑнкалаҫҫӗ. Кам такӑнмасть, хыт васкасассӑн, кам макӑрмасть, тӑраттарсан. Пурне те ыраттараҫҫӗ. Вот пит васкама вот пӗлмес. Кирлӗ-ши, кирлӗ мар-ши теп ӗнтӗ. Тепӗр чухне васкас умӗн чарӑнса шухӑшласа илмелле. Калаҫакан, канашлакан, ӑс паракан ҫын пулсан лайӑхрахчӗ. Пӗччен урӑхсемле калаҫҫӗ. Один в поле не воин теҫҫӗ вӑл. Ахальтен ҫуралман, ҫуралман. Мӗнех тӗрӗс пулнӑ, халь те тӗрӗс, ҫавӑнпа пӗр шухӑшлӑ ҫынсем юнашар пулччӑр. Тавралла, чӑнах та, рап та, когда темле была ҫав эс вӗреннӗ ӗнтӗ Лебедев ячӗллӗ. Мӗн пысӑк ӗҫ тунӑ вӗсем чӑнах та теп ӗнтӗ. Вӑл пулман ҫав шкул пулман пулсан Мальвинӑсем, ыттисем кулаччи пулмаҫҫӗ-ши? Ҫавӑнпа ҫав шкулсене пӗтерекенсем вӗсем тискер халӑхшӑн тӑрӑшмалла ӗҫ турӗҫ. Чӑваш халӑх тӑшманӗсем вӗсем. Паян кун ун пек шухӑшлисем паян кун пысӑк ҫутла лараҫҫӗ кашни хутра пур. Шел, шел. Вот ҫавӑнпа вӗсене ҫӗнтерме, вӗсен витӗр шыракан Мальвинӑсем кирлӗ пулмалла. Ӑнӑҫу. Вырӑсла Большому кораблю большое плавание. Эп тоже нумай каласшӑн мар. Эс каланӑ пекех калас текен нумай-ха та. Мӗн калас килет? Чӑннипех те ӗнтӗ пирӗн чӑваш литературине Ҫеҫпӗл Мишши кӗтекен, Ухсай кӗтекен, Петӗр Хусанкай кӗтекен, Геннадий Айхи кӗтекен сӑвӑҫ килчӗ. Вӑл хӑюллӑ, вӑл вичкӗн куҫлӑ, ҫав тери ҫивӗч чӗлхеллӗ Мальвина. Ҫавӑнпа та вӑл килнишӗн, вӑл кӗнишӗн пирӗн литературӑна эпир, аслисем, ҫав тери савӑнатпӑр. Чӑваш наци радиовӗнче ӗҫленӗ май Мана вӑл хӑйӗн сӑввисене кӑтартнӑ хыҫҫӑн эпӗ тӗлӗне-тӗлӗне вуларӑм ун сӑввисене. Эпир унпа калаҫрӑмӑр та, мӗн ҫине калаҫнине калама кирлӗ мар пулӗ. Эпир, паллах, литература ҫине калаҫнӑ, сӑвӑ ҫырас ӑсталӑх пирки калаҫнӑ. Вӑл хирӗҫсе кайма та пултарать. Анчах ҫав хирӗҫӳре яланах ҫӗнӗлӗх тупса, ҫӗнни тупса вӑл хӑйне валли илет ҫавна. Вӑт ҫав чи хакли. Пире ырлакан нумай, анчах та пире хӑш-пӗр чухне хурлакан та кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн ырлани вӑл ырлани, хурлани вӑл пире асӑрхаттарни эпир йӑнӑш ҫулпа каясран. Ҫавӑнпа та эп ӑна чӗререн саламлатӑп. Ҫак пӗрремӗш кӗнеке тухнӑ ятпа малалли пурнӑҫра та ҫӗнӗрен ҫӗнӗ кӗнекесем кӑлармалла пултӑр. Ҫӗнӗрен ҫӗнӗ ӗҫӗсемпе чӑваш халӑхӗн литературине ӳстермелле пултӑр. Мӗншӗн тесен ҫамрӑксен хушшинче сӑвӑҫсем питех нумаях мар. Анчах та Мальвина пур. Мана вӑл пӗлетри мӗне аса илтерет. Леш мӗне кинофильм пур. Ага-и? Вӑрӑм ҫӳҫлӗ, кӑвак ҫӳҫлӗ Мальвина пур. Ага-и? Ага-и? Вот вӑл та хӑйне евӗрлӗ питӗ хитре хӗрача вӑл. Пур енӗпе хитре хӗрача. Хӑй хитре пулнипе, хӑй ӑслӑ пулнипе вӑл кӑмчӑ, вот халь пӑлханса карӑм, ерсе манса карӑм. Ерона та вӑл унта хӑйне евӗрлӗ тӗртсе илет. Унсӑр пуҫне леш Буратинна та вӑл тӗрӗс ҫул ҫине тӑратас тесе, вӑл кӑштах урӑхларах пултӑр тесе ҫав пек калама пултарать. Вот ҫав сӑмахсене вӑл ахаль ҫав сӑмахсене хӑйӗн сӑввисемпе палӑртма пултарать. Вот ҫав чи хакли. Сӑмах пӗлтерӗшӗ чи хакли унӑн пултарулӑхӗнче. Ҫавӑнпа та ӑнӑҫу сунап сана. Тав чунтан чӗререн. Эсӗ мана чӑваш литературинче, чӑваш поэзийӗнчи хресанне пулнӑ тенӗшӗн эпӗ мухтанатӑп. Сана малти пурнӑҫра та пысӑк-пысӑк ҫитӗнӳсем тума сунатӑп. Тавтапуҫ. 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 Это выросла кого Мальвина, вот чтобы родился поэт на свет, я не знаю, сколько должно сойти, сойтись каких-то пунктиков, сколько звезд должно выстроиться в какой-то ряд. Но вот, мне кажется, у тебя совпало все. Все звезды сошлись, что называется. И имя необыкновенное, и внешность необыкновенная, и мысли необыкновенные. Все какое-то вот такое нестандартное. Вот если кто-нибудь вам скажет, как рождаются стихи, не верьте этому человеку, потому что никто не знает, как они рождаются. И как рождается поэт, тоже никто не знает. В этом есть какая-то тайна, какая-то загадка. И вот даже сам человек порой, ну, наверное, тоже это много раз ощущал, не осознает, откуда приходят эти строки, откуда берутся эти мысли. Но вот быть таким человеком и сложно, и просто, и большое счастье на самом деле. Вот быть поэтом, я не знаю, вот смотрите, сейчас какая еще тенденция такая прорисовывается, да, поэт вообще-то изначально слово мужского рода, да, и Анна Ахматова говорила, что не надо поэтесс называть поэтессами, что поэт это поэт именно мужского рода. А вот сегодня у нас почему-то очень много женщин-поэтов появилось. Я не знаю, с чем это связано, может быть, когда-нибудь критики и литературоведы объяснят, что происходит. Но вот таких ярких, таких харизматичных, нестандартных поэтов очень и очень мало. У Мальвины есть свое видение, есть свой путь, есть своя харизма, есть что-то такое, что отличает от других, что именно, ну, тоже, наверное, критики литературные лучше скажут. И хочется пожелать только одного. В общем, есть все для того, чтобы состояться как большой поэт в чувашской литературе. Хочется пожелать только одного, чтобы путь был мягким, легким и набраться опыта, потому что все-таки без вот этого жизненного опыта, как ни крути, как-то вот выражать свои мысли можно, но с опытом это будет весомее, это будет, как бы сказать, правильнее и правдивее. Люди будут этому верить больше. В общем, я не знаю, что творческих успехов и успешного творчества, и всего-всего самого легкого пути. Спасибо. Поздравляю. Мальвина, чун-чӗререн саламлатӑп. Сӑвӑсене пухса кӗнеке калӑпласа кӑларма май тупнӑшӑн, вулакан патне илсе ҫитернӗшӗн, тӑван литературӑна пуянлатнӑшӑн, малалла та сирӗн литература ҫулӗ такӑр, анлӑ, ҫутӑ пултӑр. Кӗнекене илтӗм, вуласа тухрӑм, сӑввисемпе паллашрӑм. Питӗ пуян чӗлхе, тӗлӗнмелле сӑмахсем, хам эпӗ ӑнланман сӑмахсем питӗ нумай, вӗсемпе паллашрӑм. Тарӑн шухӑшлӑ, философиллӗ сӑвӑсем ҫамрӑксен хушшинче кун пек сӑвӑсем халь паллашманччӗ-ха. Вот юлашки вӑхӑтра ҫӗнӗ кӗнекесемпе, ҫамрӑксеннисемпе паллашрӑмӑр, но Мальвина, конечно, философи енӗпе илсен питӗ вӑйлӑ сӑвӑсем. Малалла та сирӗн пултарулӑх ҫулӗ каларӑм ӗнтӗ, ҫутӑ пултӑр, ӑнӑҫлӑ, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ сӑвӑсем ҫырса, ҫавӑн пек кӗнеке калӑпласа вулакан патне илсе ҫитермелле пултӑр сирӗн. Такӑр ҫук. Каҫ пултӑр. Ку Мальвина мана, конечно, смс-ке ярса пачӗ, эп ответлерӗм, паян дураймас пуль терӗм. Эп шутларӑм, в среду пулать тесе ҫак представление. Ну, пӗтӗм ӗҫсене пӑрахсах килтӗм. Ҫак чипер хӗрупраҫ ҫине пӑхсан каласшӑн ӗнтӗ. Кавказские пленницы кинори пек. Комсомолка, студентка, отличница. Халь ӗнтӗ поэт тесен те эп каласшӑн поэтесса тесе. Вӑл унӑн сӑввисем чӗрине прям тытаҫҫӗ. Эпир пирӗн встреча пулсаччӗ ӗнтӗ 21 марта ҫав День всемирной поэзийӗнче. Мӗнле вуласа пачӗ, эп вара аран-аран хама тытса илтӗм ӗнтӗ. Ну, мӗнле, ҫулӗсем ӑнӑҫлӑ пулчӗ. Пӗрремӗш кӗнеке вӑл только начало. Нумай кӑлармалла пултӑр. Темиҫе альманахра эпир Мальвинӑпа пӗрле печатать тутарччӗ. Майские настроение кӗнекере час, часах тӗл пулатпӑр ӗнтӗ. Ӑнӑҫу сунасшӑн, тата сӑвӑсем ҫырмалла, ҫынсене пӑтратсах тӑмалла. Критиксем критиклерӗҫ, вӗсем тӗрӗс калаҫҫӗ. Хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ, эп тоже Марпосад районӗ вырсарникун Творческий вечерта пултӑм. Пӗр, пӗр критик килнӗччӗ те ӗнтӗ, поэт тет ӗнтӗ, мӗн вӑл? Ун пек, ун пек ҫырать тет, рифма, глагол тет ӗнтӗ, ун пек, ун пек. Вара хамӑн пӗр сӑвӑна каланӑччӗ ҫав, я не поэт, достоин или нет, не мне судить тесе. Маларах тата унта сӑввисем пур. Каласшӑн мар ӗнтӗ. Ну, Мальвина каласшӑн. Ҫулӗ такӑр пултӑр, кӗнекесем кӑлармалла, ҫынсемпе тӗл пулса калаҫмалла. Вара пурте пулать ӗнтӗ. Поздравляю. Анатолий Ильич. Мальвина пурри вӑл питӗ лайӑх япала. Театра пыран кӑмӑлпа кӗтсе илет, ӑсатса ярать. Унтан ӑна вӗт ашшӗпе амӑшӗ питӗ, мӗнле каламалла, пысӑк парне панӑ сан кам-кам пурӑнать халь? Иккӗш те пурӑнаҫҫӗ вара сан ашшӗпе анне? Ну, вӑрлӑхӗ начар пулман курӑнать. Эпир тӑрӑшнӑ, юратупа ӗнтӗ ҫуратнӑ Тӑватӑ кун стадионра пӗрле пултӑмӑр. Пирӗн Шупашкарта ҫӑмӑл атлетикӑпа Раҫҫей чемпионачӗ иртрӗ. Пӑхатӑп та кашни кун Мальвина ҫӳрет ҫӗмӗрттерсе пырать, сывлӑх сунать, юнашар ларса калаҫать. Вара тепӗр кун каллех каяп, курап пуль-ха каллех Мальвинӑна тесе. Тата тепӗр кун та карӑм. Тата тепӗр кун та карӑм. Тӑватӑ кун карӑмӑр Ҫавӑн пек хавхалану кӳрет ҫамрӑк хӗрарӑмсемпе, ҫамрӑк хӗрсемпе юнашар тӑни пирӗншӗн вӑл чӗрене ҫупа сӗрнӗ пекех туйӑнать те вара питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Сӑн ӳкерчӗк те ӳкернӗччӗ пулмалла та ӑҫта ман ҫине ман патна ҫитеймен пулмалла-ха вӑл. Ну, ман ман тӗлӗнмелли ним те ҫук. Унран тӗлӗнмелли нимӗн те ҫук ман. Мӗншӗн тесессӗн вӑл пулнӑ ҫав пек вӑл. Пулнӑ ҫавӑн пек. Вӑрхунтан ним те тӑваймастӑн. Вот ҫавӑнпа ӑна хисеплемелле, ӑна худа кӗмелле тата тепӗр чухне. Вот ҫавӑн тата питӗ паха вӗсемшӗн. Вот. А тӗлӗнтермӗшӗ ун хӑйӗн пултарулӑхӗнче кӗнекене тыт та вула, калаҫӑвӗ мӗне тӑрать. Вот. Ҫапла вара эпӗ эс пурӑшӑн сана сӑнаса тӑратӑп. Ну, мана валли те пӑртак хавхалану пур пек туйӑнать санпа пӗрле юнашар тӑнӑ чухне. Аккӑмпа пӗчӗк япала, пӗчӗк япала, мӗн этот, аккӑм пек ҫын унта. Пултаруллӑ та чипер Мальвина Петровнӑна хальхи пек ҫивӗч ӑс-тӑнпа нумай ҫул пурӑнма ҫирӗп сывлӑх сунса асӑнмалӑх автортан. Вот так сӳпӗлтетсе кайса мар, хальхи пек ҫивӗч. Анатолий Ильич, парӑр айтӑр вӑхӑтӑр. Вара тавах ӗҫтешӗмсем, манӑн вара вӗҫӗнче темле пулсан та Мальвинӑн Мальвинӑн сӑввине Вулас килет. Ҫылӑхсен хуппинчен шуратсамччӗ мана. Сывлайми йӳҫӗхсе тӑракан ӑшӑма куҫҫулӳ тумлатса тасатсассӑн кӑна ҫӗнӗрен ҫуралать чӗм-хавал пурӑнма. Эрлӗкпе кӳпчесе чӑмӑрланнӑ пуҫран хӑвӑла кайиччен чӗрсе юл шухӑша. Сӑмахшар вакласа турасассӑн кайран, ахӑртнех, асӑрхатӑн курман курмӑша. Тавӑру тарӑху мӑййинчен хӑтарма хавалу тивӗҫӳ ҫитмелле, пулмаллах. Пурнӑҫпа вӗресе тӑракан хурана тасалсан тӗс кӗртмелӗх. Ӑсанӑп хамах, тет Мальвина Петрова. Мальвина Петрова, сан сӑввусене вуласан эс прям сакӑрвуннӑри, тӑхӑрвуннӑри пӗр шур сухал пек туйӑнатӑн. Ҫавах та манӑн тата кӑштах ҫӑмӑлрах янӑракан сӑвӑсем те курас килет. Санӑн пултарулӑхунта. Ну, Малалла, малалла, малалла. Ҫавна ҫеҫ сунатпӑр. Сан пӗтӗмпех пур, эс илемлӗ, ӑслӑ, тӑнлӑ. Пӗтӗмпех пур, Мальвина. Ан хуҫӑл кӑна, авӑр, ан хуҫӑл. Ҫапла пултӑр. Пурте каласа пӗтерчӗҫ-и? Пӗтерчӗҫ-и? Вот Каҫар Кагашина эпӗ паҫӑр васкарах килсе тӳрех передача хыҫҫӑн кам кӗнекене манса хӑварнӑ. Чӑннипех те эсӗ Эс хӑватлӑ, эс ҫав питӗ ҫирӗп шӑнӑрлӑ хӗрарӑм. Ҫапла пултӑр малалла та. Эп сана хамӑн ӗмӗр тӑршшӗпе ятлӑ кӗнекене ҫакӑн пек ҫырса патӑм. Мальвина тусӑма, литературӑри ӗҫчешӗме, мӗн ӗмӗр тӑршшӗпе пул, юл. Сан умра ҫутӑ, пархатарлӑ ҫул. Светлана Асамат, хреснаннӳ. Антонович, килӗр хӑвӑрт кӑна пӗрле сӑн ӳкерӗнетпӗр те кайран тарса пӗтеттересӗр. Килӗр хӑвӑртрах, Антонович. Таҫта унта тӗнче кӗтесӗ, таҫта унта пӗлетӗп эсӗ, ҫутса яратӑн сар ҫурта, вулатӑн кӗлӗ ман ятпа. Ҫавна пӗлсе утатӑп эпӗ. Ӳксе, тӑрса каллех вӗҫетӗп. Шывра чӑмса, вутра ҫунса тепре тухатӑп саншӑнах. Нумайӑшӗ кӑна хӑйӗн савнине халалланӑ сӑвӑ тесе шутлать. Тӗрӗссипе, Мана тахҫан ӗненнӗ, манра тахҫан темскер курнӑ, мана алран ҫавӑтса пынӑ вӗрентекене халалланӑ сӑвӑ. Тав Турра, ман пурнӑҫра ун пек вӗрентекенсем нумай пулнӑ. Кунта халь йӗркипе кайсассӑн тӗрӗсрех пулать пуль. Чи пӗрремӗшӗ, чи пӗрремӗшӗ мана ҫак литература ҫулӗ ҫине тӑратаканни вӑл Егорова Вера Алексеевна. Эпӗ палласа илеймерӗм. Пуять пуль, килӗр-ха Вера Алексеевна тархасшӑн. Пурте курччӑр ӑна. Ман питӗ ӑна кӑтартас килет сире. Вера Алексеевна, малтан эпир пӗчӗк шкулта вӗреннӗччӗ, пӗрремӗшпе виҫҫӗмӗш класчен. Кайран эпир пиллӗкмӗш класран урӑх пысӑк шкула куҫрӑмӑр. Пирӗн пата. Аха, ун чухне математика, алгебрӑсем ҫӗнӗрен пуҫланчӗҫ. Чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ уйрӑмми килчӗ. Питӗ лайӑх астӑвап. Сап-сарӑ, ҫутӑ кӗпепеччӗ, йӑлтӑрккаччӗ кӗпи хӗвел ҫинче прям йӑлтӑртататчӗ, астӑватӑп питӗ лайӑх. Килчӗ вӑл. Имле усал пек туйӑнса кайрӑм. Ну, ку пире кӑтартать тесе шутларӑм эп ун чухне. И питӗ хытӑ хӑранӑччӗ. Кайран вӑл мана пӗтӗм класс умӗнче ман ҫуралнӑ кунра чӑвашла-вырӑсла словарь парнелерӗ. Пӗтӗм класс умӗнче ҫакӑн хутӑмӑш кӗнеке. Эп ҫухалса кайнӑччӗ. Эх, ҫав кӗнекене йывӑрччӗ ун чухне пӗчӗккӗ та-ха. Скворцова. Скворцовӑне йӑтса кайрӑм. Ну, унтан-кунтан уҫкаласа пӑхнӑ пуль. Паян вӑл манӑн чи шанчӑклӑ ҫытар. Тавах, тавах. Питӗ хавас. Ҫакӑн пек ырӑ сӑмахсем илтме хамӑн вӗрентекен вӗренекенӗмрен чи пысӑк хак вӑл пирӗншӗн, вӗрентекенсемшӗн, унӑн вӗренекенӗсене мухтани. Пурне те тав ҫакӑн пек ырӑ сӑмахсем каланишӗн. Ну, мӗнле каламалла? Пиллӗкмӗш класра пынӑ ачана, пӗчӗк ачана, тӳрех сӑвӑ ҫыртараймастӑн. Пӗрремӗш урокра вӑл каникулта мӗнле пурӑнтӑр ачасем? Ҫитес урок валли хатӗрленсе килӗр. Е сӑвӑ, е калав, е мӗн те пулин. Ман хатӗрленме вӑхӑт пулман. Паллах, Хам та вӗренме ӗҫлеме ҫеҫ пуҫланӑ вӑл-хаталла. Ну, ӗҫленӗ халӗ, но а, килнӗ ҫӗнӗ ачана пӗлмелле, ҫӗнӗ класра мӗнле ачасем пур. А манӑн ҫав литература патне хам эпӗ ҫыравҫӑ, ҫыравҫӑ мар, но интересленеттӗмччӗ. Вара ачасене суйлаттӑмччӗ. Камӑн пултарулӑхӗ пысӑкрах? Тата Геронтий Лукияч хамӑр ял пулнӑ май мана яланах санӑн та пултаруллӑ ачасем ӳсеҫҫӗ тесе ҫеҫ тӑратчӗ пӗрмаях. Хайхине пуҫтарса килчӗҫ. Астумастӑп мӗн ҫырнине Мальвинӑна, чӑнах та астумастӑп. Анчах та вӑл класа кӗрсессӗн вӑл яланах вот хӑй калашле хӑранӑ пек темскерле питӗ тимлӗ пӑхатчӗ. Ячӗ шутлаттӑм, ну, мӗнле калама, чӑвашсемшӗн Мальвина ят ун чухне сарӑлнӑ ят ҫук мар. Мӗншӗн кун пек-ши кун Мальвина тесе шутлаттӑмччӗ. Ну, пурӑна киле Мальвинӑн чӗлхи, хӑйпе хӑй ҫапӑҫни, вӑл хӑйпе хӑй ҫапӑҫатчӗ, ҫынсемпе мар. Ун яланах пулмасть пулсан вӑл тарӑхать. Ҫавӑнта темскер мӗн туса илет? Ну, пурпӗрех тӑватчӗ вӑл. Ҫавна тӑватчӗ вӑл тата лайӑхрах тӑватчӗ. Вӑл кӗвӗҫместчӗ, ӑмсанмастчӗ, хӑйпе хӑй ҫапӑҫса малалла утатчӗ. Илеме курма пӗчӗк ача, паллах, сӑвӑран пуҫламасть, сӑмахранах, сӑмаха ӗнтӗ вӑйне туйма хӑнӑхнӑ пуль-ха ӗнтӗ, тинкернӗ пуль ҫине. Вӑл алӑ ҫинчен пуҫланӑ. Акӑ унӑн мана парнеленӗ тӗррисем. Ҫакна вӑл улттӑмӗш класра тӗрлесе панӑ мана. Айсӑр пӑхӑр хыҫне. Мӗнле хитре тӗрленӗ ӑна вӑл. Ҫав таранччен. Унта улттӑмӗш класс хыҫҫӑн вӗҫӗнче мана ҫакна виҫсӗртан ҫыхса пачӗ. Ку каллех Мальвина ӗҫӗ. Эп шутлатӑм, мӗн ача вӑл? Никам та, пӗр ача та ҫак таранччен 30 ҫул ытла ӗҫленӗ мана ҫакӑн пек алӑ ӗҫ туса парнелемен. Ҫырса параҫҫӗ, открыткӑсем унта тӗрлӗрен, чечексем илсе пырса параҫҫӗ. А Мальвина, а мӗн чухлӗ кӗрсе, мӗн чухлӗ тӗрлемелле пулнӑ ӑна? Шкул ачишӗн вӑл ҫак ӗҫ питӗ пысӑк ӗҫ. А кунта та мӗн чухлӗ чӑкрашланмалла. Вот ҫакӑн пек илеме курма пӗлекен, вӑл илеме шыранӑ ҫавӑн чухнех. Ҫакӑн пек алӑ ҫинчен. Кайран сӑмах ҫине куҫнӑ. Ман ӑна ҫиччӗмӗш класс хыҫҫӑн пӗрре те ярас килмест. Кирунти Лукьяч, паллах, пӗрмаях ача вӑл хӑйма пек суйлать. Районсенче пуҫтарать хӑйӗн лаҫҫине. Эп калап, пур-ха ман пек, питӗ пултаруллӑ хӗрача теп, пӗртте парас килмест вӗт-ха теп. Ну, ман тытса чарас килмерӗ Мальвина. Эпир унӑн пултарулӑхне курса, паллах, ӗнтӗ ӑҫта е пулӑшса, ӑҫта мӗн, ҫав конкурса хутшӑнса унпала мӗн турӑм, ну, ҫӗнтерӳҫӗсен шутне кӗрсе лицее кӗме май тупрӑмӑр. Вот ҫакӑн пек ҫул уҫса мӗнле халь эпӗ савӑнатӑп, Мальвина, санӑн ҫулу ҫинче, санӑн ҫулу ҫине мана Турӑ янишӗн. Тата эсӗ ман ҫул ҫине тухса ӳкнишӗн те савӑнатӑп. Сана, тен, ну, паллах, эп нимех те парайман пуль виҫӗ ҫул хушшинче. Анчах сӑмах вӑйне туйма вӑл чӑнах та ыттисем пек мар, урӑхла туйнӑ. Ҫавӑн чухнех. Сӑввисем, ача сӑвви вӑл урӑхла. Кайран унта Геронтий Лукьянович лаҫҫи туптанӑ. Мӗншӗн тесен вӑл лаҫӑ ҫав таранччен пӗлтерӗшлӗ пулнӑ вӑл вӑхӑтра. Шел, халь ҫук. Вулатпӑр. Аха, тусан питӗ аванччӗ, Мальвина. Пӗрремӗш сӑввисене хак параканӗ эпӗ. Кӗнекене вуласа тухаймарӑм Мальвина паянхи ҫак кӗнекене. Но пӗрремӗш презентаци чӗннишӗн питӗ пысӑк тав. Малашлӑх ҫутӑ пултӑр, ӑнӑҫу пултӑр. Ҫавӑн пекех талпӑн. Сана чарма ҫук. Малаллах вӗҫтер, вӑй-халу ҫеҫ ан иксӗлтӗр. Ӑнӑҫу пур енчен те. Сывлӑхлӑ пул. Ман ачам пек черетпе утса каяс килетчӗ. Кам хыҫҫӑн, кам хыҫҫӑн Оля патне университет вӑхӑтне ҫитсессӗн пырасшӑнччӗ Оля. Халь е кайран университет вӑхӑтӗнче ман ун пирки уйрӑммӑн каласа хӑварас килет. Ҫавӑнпа та Герой Лукьянович кӗрекере юр юрлаҫ, унтан алтӑр тыттараҫ, алтӑр черетпе сирӗн алӑра. Ну, монументына питӗ пысӑк та. Ырӑ кун пултӑр, пурне те ырӑ кун пултӑр. Икӗ те иккӗмӗш ҫул Герман Невеш ячӗллӗ Чӑваш наци лицейӗ ҫӗнӗ кӑларӑм тума ачасене пуҫтарать. 179 ача пынӑ ӑмӑртӑва, конкурса экзамен тытма. А Мальвина ун чухне эпир ӑна Георгий Васильевич Краснов чӑваш халӑх писателӗпе асӑрхарӑмӑр букварьтен илем литература ҫине ҫамрӑксен конкурсӗнче. Ун чухнех сӑввисем пире тӗлӗнтерчӗҫ. Пуҫтартӑмӑр класс. Класӗнче тӗрлӗ районтан килнӗ пултаруллӑ ачасем. Пурте ялта хӑйсен шкулне лидерсем пулнӑ. Кунта пӗр-пӗринпе тупӑшаҫҫӗ кӑна. Ҫӑмӑл мар пулчӗ класне йӗркелеме. Вӗсенчен халӗ вот ӳсӗ пурте пӗлекен Валя Громова е Чӑваш академи драма театрӗнче вылять. Светлана Яковлева. А Лукьянова халӗнче вӑл. Класра, паллах, малтанхи тапхӑрта Мальвина вӑл малти рете ларчӗ. Хӑйпе пӗрле Сергей ят арҫын ачана лартрӗ. Эп тӗлне пӗтӗм. Мӗнле ватӗ? Ҫав вӑтам вӗренекен качча вӑл тӑваттӑпа пил вӗренмелле турӗ, кайран хӑй мӑшӑрӗ пулма суйласа илчӗ. Ҫавӑн чухне каласа кайрӑм, аха, уроксем ирттермелле. Ун чухне пирӗн лицее вӗренӳ институтӗнче яланах илсе пыраҫҫӗ курсантсен учительсене, ӑсталӑх урокӗсем кӑтартмалла. Хайхи пирӗн хатӗрленмелле вӗт-ха. Паллах, ҫав хатӗрленнӗ чухне Мальвин ман пӗрремӗш пулӑшаканӗ пулчӗ. Чӗлхе туйӑмлӑ, сӑмаххине суйласа илме пӗлет. Хӑй ҫав калаҫнӑ чухне, вот калӑпӑр, Илпек Микулайӑн Хура ҫӑкӑр романӗ тӑрӑх е Юрий Скворцовӑн Хӗрлӗ мӑкӑнь повеҫӗ тӑрӑх. Ҫавӑн чухне вӗт-ха унта эпир инсценировкӑсем те кӑтартма пултартӑмӑр. Тата ҫав сӑнарсен хӳтӗлесе калаҫнӑ чухне те пулма тивнӗ, хӑй ҫул калама пултаратчӗ. Конкурссем пуҫланчӗҫ, ӑмӑртусем. Халь ман унта класс ертӳҫи пулнӑ май вӗсене ман пысӑк ҫулсене кӑларас килет. Пуҫласа кайрӑмӑр Петӗр Хусанкай вилтӑпри ҫине. Пӗрремӗшӗ. Пуҫ тайрӑмӑр. Унти сумлӑ ҫынсен. Унтан кайрӑмӑр чиркӳсене, сӑваплӑ вырӑн. Пирӗн вӗсемпе таса вырӑнти ҫитсе курмалла. Хӗрамсен мӑнастирӗнче пултӑмӑр. Пире вара хӗрамсен мӑнастирӗн игуменӗ хӑй тухса илсе чӗнсе пире ирӗк пачӗ. Ун чухне йывӑртарахчӗ кайса ҫӳреме чиркӳсене. Кайран пуҫларӑмӑр Чӑваш академи драма театрӗсене, спектакльсене. Пур енлӗ аталанма. Тӗлпулусем Геннадий Федорович Юмар, Апла вӗт, астӑватӑп. Георгий Андреевич Ефимов, чӑваш халӑх поэчӗ. Ялгир. Петр Алексеевич Ялгир. Надежда Кириллова. Надежда Кириллова, Светлана Васильевна Азамат. Вот халь... Азамата питӗ А вӑл та темиҫе хут ӑсталӑх урокӗсем пырса ирттерчӗ. Георгий Ирхи, Тата ытти ҫыравҫӑсем. Ҫав паллӑ ҫыравҫӑсен сӑмаххисене итлесе, ҫав вӗсен шухӑшӗсене паллах ӑша хывни Мальвинӑра ӑшӑ ҫимӗҫ паллах ҫитӗнме май пачӗ. Сӑввисене халь пӑхатӑп та тӗлӗнсе каймалла. Метафора, олицетворение, сӑваплантару, танлаштару ӑҫтан тупатӑн ҫав сӑмахӗсене? Хӑвӑр вӗрентнӗ те. Чечекпе пӗлӗт те тупӑшаҫ. Е унта тата тата те. Паллах, эпӗ сана эп тата Чӑваш наци конгресӗнче ӗҫленӗ май ҫав Микиса Хучеве килтӗм. Чӑваш наци конгресӗ, регионсен общество пӗрлешӗвӗ, Чӑваш наци конгресӗн президент приказӗпе Мальвина Владимир Петрована чӑваш халӑхӗн культура пуянлӑхне упрас, сарас тата аталантарас тӗлӗшпе тава тивӗҫсем тунӑшӑн Чӑваш наци конгресӗн Хисеп хучӗпе чыслатпӑр. Ӑнӑҫу хыҫҫӑн ӑнӑҫу сунатӑп. Калӑпла ҫыр, санӑн сӑмахусем вирлӗ. Эсӗ хӑв валли темле малтан тупатӑн йывӑрлӑх, ҫав йывӑрлӑха ҫӗнтерсе ҫӳретӗн. А эсир хӑвӑр вӗрентнӗччӗ ӑна. Калар, яппун ҫыннисем хӑйсем валли йывӑрлӑх тупаҫҫӗ, лартаҫҫӗ, унтан Утса каҫаҫ, ӑна эсир каланӑ. Хӗвеле хӗвре чиксе ҫӳретӗп тен тата. Эп ҫавӑнтан тетӗп. Мӗнле майлаха теп, хӗвеле хӗвре чиксе ҫӳреме пулать. Иккен, чӑнах та. Анчах эс пӗччен мар. Пӑхӑр-ха кунта вот. Мӗн чул сан хисеплесе килнӗ туссем юлташсем. Питӗ пысӑк тав. Ӳлӗм те ҫамрӑк хастар пул. Эпир санпа савӑнатпӑр. Ҫырӑнтӑ пулман атте вырӑнче пулнӑ. Унта пире Рима Альбертовна пурччӗ тата. Экзамен йышӑннӑ чухне мӗн тери хитре сап-сарӑ кӑвак кӗпепе ларать. Ну, хитре хӗрарӑмсем вӗсем усал тенӗччӗ. Мана хитререх тенӗччӗ ун чухне ҫав пек. Вара пирӗн класс ертӳҫине арҫынна пачӗҫ. Тав турра тенӗччӗ. Вара эпир сурчӑксене сирпӗтсе унпа тупӑшаттӑмӑрччӗ. Литература урокӗнче, чӑваш чӗлхи урокӗсенче кунта мар хӳреллӗ пӑнчӑ, ҫакӑнта тӑмалла, унта мар тире пулмалла, кунта пулмалла. Ҫавӑн пек ҫук тет, ун пек мар тет, эп калап ҫук ун пек теп ӗнтӗ. Вара ҫавӑн пек эпир хутсем ҫине ҫыраттӑмӑрччӗ те гуманитари институтне ӑсататтӑмӑрччӗ. Вара пире ыйтӑва ҫапла татса паратчӗҫ. Тавтапуҫ хӑй вӑхӑтӗнче чарманшӑн пире. Тупӑшма хӑнӑхтарнӑшӑн, хамӑр тӗрӗслӗхе кӗсьене чиксе хума мар, хамӑр тӗрӗслӗхе пурне те пурӑнмалла кӑтартма вӗрентнӗшӗн. Герман Лебедев ячӗллӗ Чӑваш наци лицейӗнче пире кашни кун тенӗ пек вӗрентетчӗҫ. Эсир ахаль ачасем мар. Сире патшалӑх тӑрантарать. Эсир кунта ҫисе, ҫывӑрса пурӑнатӑр. Ҫавӑнпа та сирӗн патшалӑх умӗнче питӗ пысӑк парӑм. Сирӗн ҫав парӑма хӑҫан та пулсан тавӑрмалла пулать тесе хӑнӑхтарса ӳстернӗ пире тӑватӑ ҫул. Ун чухне тӗслӗх вырӑнне яланах Алина Шамбыльевна хуратчӗҫ. Олег Иванович Прокопьева эпӗ питӗ пӑхса лараттӑмччӗ, эрне ертсе пыратчӗ вӑл Чӑваш патшалӑх телерадиокомпанинче. Вара ман тӗллев пулса телевизора лекесси. Ман унчченех пулнӑ. Первомайски вӑтам шкулӗнче вӗреннӗ чухне ун чухне камерӑсем пуҫланнӑ, анчах ҫав пек камерӑсем. Пирӗн уяв иртнӗччӗ. Ман анне, поварта ӗҫлекенскер шкулта, директорпа калаҫса талать, эп илтсе. Мальвина ҫавна ӳкерсе юлӑр-ха тенӗн те асӑнмалӑх. Камерӑсем пуҫланнӑ анчах вӗт-ха. Эп пӗр кадра та лекменччӗ. Пӗр кадра та. Ман анне калаҫса талнӑ вӗт-ха. Мӗнле вӑл килӗшсе танӑ япала туман. Эп шутларӑм, пурпӗрех телевизора лекет. Ун чухне лекнӗ пулсан? Ун чухне юрать лекни. И вот ҫавӑ. Кайран Тантӑша пичетленнӗ чухне Петӗр Ҫӑлкуҫ патне чӗнсе илчӗҫ Шупашкара. Эп тантӑшӗ ярса тӑраттӑмччӗ сӑвӑсем. Килтӗм, эп пӗчӗккӗ, мана вунӑ ҫул аслӑрах аппа илсе килчӗ, пысӑк, темиҫе хутлӑ пичет ҫуртне. О, сӑмсасене каҫӑртнӑ, кивеллӗ ун чухне. Мана ялтан чӗнсе илнӗ. Пысӑк халь тесе. Килтӗм те ҫӑлкуҫ ман ал ҫырусене кӑларчӗ те пӑха веҫ чӗрсе пӗтернӗ. Веҫ. Веҫ ҫунатсене хуҫса манне ӑсатса кӑларса ячӗ. Паллах, сӑвӑсем пичетленсе тухрӗҫ ман, анчах та ҫав вӑхӑтра эпӗ ӑнлантӑм. Сӑмса каҫӑртма юрамасть нихҫан та. Нихҫан та. Ҫавӑн чухне сунӑ. Юрать мана ун чухне Петӗр Ҫӑлкуҫ хӑй вӑхӑтӗнче вырӑна лартнӑ. Тавтапуҫ. Тепӗр хут тарӑхтартӑм. Вара ҫапла эп наци лицейӗ урлӑ наци лицейӗнче паллашса пынӑ пурпӗрех журналистикӑна каяп тесе. Журналистикӑна вӗренме килсессӗн эп историпе те экзаменсем тытса веҫ тытса эп юридически кӗрсе, исторически кӗрсе, чӑваш филологине кӗрсе, ӑҫта панӑ пур ҫӗре те кӗрсе. Журфака кӗмен. Журфака мана илмерӗҫ, ман бал ҫитмерӗ. Мӗнле-ха литературӑпа чи вӑйли, чӑваш чӗлхипе чи вӑйли. Теприсем кӗрсе кайнӑ, эп кӗрсе кайман. Ним те ӑнланмас. Вара эп иккӗмӗш хумпа, иккӗмӗш тапхӑрпа собеседовани урлӑ тухса журфака пурпӗрех кӗрсе кайрӑм. Мана ун чухне ни истори интереслӗ мар, юридически ним те кирлӗ мар. Ман ҫав ҫӗре кӗрсе каяс килчӗ. Ҫапла илтсессӗн статьясем ҫырма пуҫламалла, заметкӑсем ҫырмалла. Сӑввине ҫырса парап-ха эп. Статйине мӗнле ҫырмалла пӗлмес. Ун чухне приемный комисси пырать. Тепӗр ҫул пулать пуль-ха, Оля, австрийская. Темле пулчӗ. Хаман заметка ҫырмалла вӗт-ха. Ҫак хӗрача. Эпӗ таҫтан пӗлнӗ, курнӑ. Ку те мӗн, пытӑм та Оля астумастӑн. Эп сан пирки пӗрремӗш заметка ҫырса журналистикӑра. Вот Турӑ вӑл пӗтӗмпех ҫав ҫавӑрса килет. Ырӑ тусан ырри вӑл пурпӗрех ҫав ӳсет, ӳсет, ӳсет те таврӑнать. Усал тӑван ҫав усалли те ҫаврӑнса килет. Шутласа пӑхсассӑн 2011 ҫулта Оля пирки заметка ҫырнӑ. Халь 2022 ҫул тепӗр 11 ҫултан вӑл мана пулӑшать. Шутласа пӑхӑр-ха. Оля, сана чӗнме юрать кунта. Рыбак рыбака видит издалека тет. Эпир пӗр-пӗрне ун чухнех асӑрханӑ пуль, эп туйнӑ пуль. Ҫак мухтанам-ха. Оля, тавтапуҫ сана чун-чӗререн. Ман ҫак кӗнеке питӗ ҫӑмӑллӑн тухса карӗ. Сӑвӑсене ҫуратма, ачасене ҫуратма йывӑртах, кӗнеке питӗ хӑвӑрт ҫуралчӗ. Ал ҫырӑвне кайса парсассӑн, тухсан тухать, тухмасан тухмасть те. Ман пата шӑнкӑравласа ячӗ Оля. Электронлӑ почтӑпа ярса парӑр, эп урӑх нимӗн те туман. Эп урӑх ним те туман. Пӗтӗмпех ыттине Оля тунӑ. Вот, кӗнеке авторӗ акӑ вӑл, акӑ. Мальвина сӑввисемпе ӗнтӗ чи малтанах тӑван тата паллашнӑччӗ. Каярахпа те интернетра ӗнтӗ хӑйӗн страницинче тӑтӑшах кӑларса пыма пуҫларӗ вӑл. Кашни сӑввине шӗкӗлчесе вуласа пыратпӑр. Тепӗр чухне ӗҫре те пӗр-пӗрне саспа вуласа пыратпӑр. Пире вӗсем ун чухнех, ӗҫтешсемпе вуланӑ чухнех тӗлӗнтеретчӗҫ. Мӗнпе-ха? Чи малтанах чӗлхе эрешлӗхӗпе, ҫавӑн пекех шухӑш ҫӗнӗлӗхӗпе. Вӑл никам пек мар калама пултарать. Тӗслӗхрен, пурнӑҫ тӳнтерлӗхне илет-и вӑл? Е юрату пирки, е ҫутҫанталӑк илемне сӑнласшӑн-и? Вӑл кашнинчех хӑйне евӗрлӗ ҫавӑрттарса калама пултарать. Ҫавӑнпа та эпир ун сӑввисене никампа та пӑтраштармастпӑр, никам урӑх поэтпа. Тӳрех уйӑрса илетпӗр. Ку Мальвина теме пултаратпӑр. Кӗнеки чӑнах та ӑна хатӗрлессипе ӗҫлесси пирӗн халка пулса пычӗ. Ӗҫтешсем тӑрӑшсах вуларӗҫ. Мӗнле те пулин ӑнланманлӑхсем сиксе тухсассӑн эпир Мальвинӑпа татса панӑ вӗсене. Тата ку кӗнекен те мӗнпе уйрӑлса тӑрать? Уйрӑмах кунта поэзире чылай чухне сывлӑш килтеҫҫӗ. Мальвина унта сывлӑшне те хӑварнӑ-ха ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне чылай сӑмаха ӑнлантарса пама юратать вӑл. Мӗншӗн тесессӗн хальхи вӑхӑтра пирӗн чӑвашсем те чӑвашла вулаҫҫӗ пулсан та мӗнпур сӑмаха сӑмах пӗлтерӗшне тӳрех ӑнланаймаҫҫӗ. Вӗсене ӑнлантарса памалла иккен. Ҫавӑнпа пирӗн тепӗр сӑвӑ вӗҫӗнчен те хӑш-пӗр чухне патша пилӗкшер сноска та пулса кайрӗ. Ку темех мар. Вӗсене ӑнланма пулӑшать кӑна ку сӑвӑсене. Манӑн Мальвинӑна ҫирӗп сывлӑх сунас килет. Малашне те ҫавӑн пекех хастар пул. Эсӗ никама та пӑхӑнмастӑн, хӑвӑн шухӑшна ҫирӗппӗн калатӑн. Ҫакӑ сана ӗнтӗ тепӗр чухне тен ура та хурать пуль, анчах та пулӑшса та пырать. Пирӗн кӗнеке тухнӑ хыҫҫӑн те ӗҫ вӗҫленмерӗ. Эпир тӑтӑшах кашни кӗнеке ҫинчен ҫыратпӑр. Район хаҫачӗсене, тӗрлӗ сайтсене пӗрлешсе тӑратпӑр. Ҫавӑн пекех Мальвина кӗнеки ҫинчен те ҫыртӑмӑр эпир. Хӑш-пӗр материалсем кунта копилесе килтӗм сана валли. Тата йышӑнса илсен манран ҫавӑн пек ҫеҫкесем. Кусем хӑрмаҫҫӗ. Супӑнь. Университетра пытармасан алмастӑп питӗ выҫлӑх. Эп пӗрре вӗреннӗ чухне пур ҫӗртре те вӗренме юратап. Пӗр ӗҫленӗ вӑхӑтра темиҫе ҫӗртре ӗҫлеме юратап. Вот ҫавӑн пек. Ҫавӑнпа университетра вӗреннӗ чухне эпӗ чӑнах та Олимп резервӗн училищинче пӗлӳ пухрӑм. Вӑл вӑхӑтрах спортпа туслӑ пулса Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусенче хутшӑнма тӑрӑшрӑм. Мӑшӑрсен журналистикӑра ман интереслӗ марччӗ. Вот, ун хыҫҫӑн ӑҫта кӑна вӗренмен пуль. Тусанланса выртаҫ дипломсем. Вӗсем ниме те пӗлтермеҫҫӗ. Паян писательсен йышӗнче пулни маншӑн вӑл ни савӑнмалли мар, ни хурланмалли мар. Вӑл хӑҫан та пулсан пурех пулать. Ман чи кирли ҫав сана тахҫан шаннисем, ӗненнисем тӳрре кӑлармалла. Ман пурнӑҫра пӗтӗмпех ҫав аванссӑм пулса пырать. Пӗтӗмпех аванссӑм. Темшӗн мана вот маларах параҫ, маларах. Эп астӑвап питӗ лайӑх университетра вӗренме кӗрсен ман спорт торт туса хучӗҫ. Лидия Ивановна ун чухне манран питӗ вӑйлӑ кулчӗ. Вӑл Ульяновск хаҫат редакторӗ. Эп мӗн, мана спорт тунӑ. Ман халь тӑваттӑмӗш курсри арҫын ачасене темле пӑхӑнтармалла. Юрать-ха вӗсем пӗрремӗш ӑмӑртӑва сӗтӗрсе кайса килтӗм, вӗсем те хӗрхеннипе кайса килчӗҫ пуль. Эп хӑйсене итлеттереймест тесе ӑнланса илтӗм. Лидия Ивановна, ӑна калап, эп спорт тетӗм те. Хм, тесе ҫын пулчӗ вӑл. Мале ун чухне ӑшларӑм. Кун пек май килмест-ха терӗм. Сире итлеттереймест пулсан терӗм, малтан хам пулса тӑрап, карама хыҫҫӑн утаттӑр терӗм. Чай пулса тухрӗ те, ҫавӑн пекех спорта лекрӗм. Амир Санч Ермолаев халь килмерӗ вӑл. Эп ун ятне, хушаматне яланах чӗрере йӑтса ҫӳретӗп. Мӗншӗн тесессӗн тепӗр тӑватӑ ҫул вӑл мана парнелерӗ, вӑл мана алран ҫавӑтса пычӗ. Вӑл мана пурнӑҫри, пурнӑҫра пӗтӗмпех тӗрӗс маррине кӑтартса пачӗ. Университетра, лицейра пире пӗтӗмпех лайӑх пулать. Тӗнчене эсир ҫавӑрса хума пултараттӑр. Эсир мар, тӗнче, эсир мар тӗнче тавра, тӗнче сирӗн тавра ҫаврӑнать тесе вӗрентнӗ пире лицейра. Университета килтӗмӗр те ҫук терӗҫ. Эсир чупса ҫӳретсӗр терӗҫ. Ҫакӑн пулса тухнӑччӗ. Ҫамрӑк журналистикӑна кӗрсе кайсассӑн нумай-нумай ырӑ ҫынпа тӗл пулан. Шутламастӑн та тепӗр чухне. Мавина ҫавна туса пар-ха, Мавина кӑна туса пар-ха, шутламастӑн, туса кӗрсе кӗрсе каян. Каран тепӗр темиҫе ҫултан. Эпир сирӗнпе ҫанта пулнӑччӗ, эпир сирӗнпе ҫам пек ӳкернӗччӗ. Чӑнах-и тесе пӑхса тӑран ҫавӑн пек вара. Ҫавӑнпа журналистикӑра тӗл пулнӑ ҫынсем кунта пур. Олег Михайлович, сире сӑмах. Ух ты. Ыттисем пекех аса илӳсен авӑрне чӑмӑрнӑ ӗнтӗ. Аса илнӗ пӗрремӗш хут Мальвина кӑҫан курнине, тӗл пулнине. Эп иртнӗ ӗмӗртех тесе шутланӑ, тӑхӑрмӗш ҫулсенче тесе. Ун пек мар иккен, 2002 ҫулта кӑна иккен. Вот Митта Ваҫлей ҫуралнӑ кунне эпир ун хӑми патӗнче митинг тунӑ хыҫҫӑн Митта Ваҫлей ҫуралнӑ кунне наци лицейӗнче карӑмӑр ӗнтӗ палӑртма. Айхи те пулманччӗ-ха ун чухне. Вот, айхи те пулнӑ, пысӑк ушкӑнпа пырса кӗтӗмӗр. Эпӗ кӳреп ӗнтӗ ун чухне. Вара пӗр шӑрпӑк пӗрчи пек хӗрача тухрӗ те халь сире хам сӑвва тет, каласа вуласа парӑп тет. Тӑван ҫӗршыва чӗнсе тет. Ак тамаша. Эпир хамӑр та шкул ачисем пулнӑ ӗнтӗ. Ун чухне вӑл ӑсан тӑххӑрмӗш класс хӗрачи пулать-ҫав. Ҫак тӑххӑрмӗш Мӗнле хӑватлӑх пур-ши ку хӗрачара? Хӑйӗн тӑван халӑхне чӗнсе калама сӑвӑ ҫырать халех тесе тӗлӗнсе кайнӑччӗ ун чухне. Ну, юрӗ, юрӗ тет, мӗнле сӑвви итлем-ха. Тӗлӗнсе каймалла сӑвӑсем. Вара ун чухне питӗ шеллерӗм. Эх, мӗншӗн ҫакӑнта парнесе килмен-ха кунта ачасем тесе. Хоть канихвет парас теп, канихвет те ҫук хӗрачана. Кунта-кунта пӑхап теп, пинне килсен ҫапать ун чухне. 500 тенкӗ. 500 тенкӗ, да, вот тек ҫуккӑччӗ пуль. Миллион пулмаса миллиона параттӑччӗ пуль. Ну, мӗн пур ҫана, атя канихвет ил, мӗн тесе. Кайран иккӗмӗш хут вот ҫав ҫитетчӗ юратса пӑрахрӑм сана. Мӗнле хӗрача пулатчӗ ӗнтӗ ку тесе. Вот, тӗлӗнтерчӗ хӑйӗн хӑюлӑхӗпе. Арҫынсем халӑха чӗнсе сӑвӑсем ҫырмаҫҫӗ нумай чухне. Вӑл хӗрача ҫырать, тӑван, тӑван халӑхне чӗнсе. Ӑна хӑватлантарса. Иккӗмӗш хут Чӑваш наци лицейне хупаҫ текен хыпар тухсан, ун чухне эпӗ ирӗклӗ художник тейӗпӗр, камерӑпа ӳкерсе ҫӳретӗп. Мана ӗнтӗ кӑларса янӑ ӗҫрен. Чи ҫӳлте ларакан ҫынни мана эпир сана пӗтеретпӗр те тесе калатчӗ ун чухне. Пӗтерме тӑрӑшрӗҫ, пӗтереймерӗҫ пулсан ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтра мӗнпе те пулсан лицее сыхламалла, мӗнпе сыхламалла. Ун чухне интернетре ман Ютубра ӗнтӗ хамӑн канал Сӑвартова. Вот ҫанта те материал памалла. Мӗншӗн тесен ниҫта та параймасть. Патшалӑх телеканалӗсенче партармасть лицее, мӗншӗн чи ҫӳллӗ шайра хупса хунӑ. Пӗлеп, пӗччен ман мӗн ҫук. Ухмах кирлӗ. Хам пекки. Тепӗр ухмах тупмалла. Вот мӗн чухлӗ сӑнанӑ. Мана ухмах пек усӑ кураҫҫӗ. Караҫа питӗ пулӑшать вӗсене. Вот вара халь унтан та мана калаҫ Мальвина здесь, анчах та вӑл здесь ача декретра ларать. Нумпа калаҫатпӑр, тен вӑл килӗшет тесе. Ун чухнех кӑҫта курнӑ ку хӗрачана, кӑҫта курнӑ хӗрачана. Ну, вара ӗнтӗ эпир хӑйне евӗрлӗ репортаж тума, репортаж тума пӗлместӗм, ман камера кӑна пур. Пуҫларӗ мана тустарма. Вӑл ҫук-и, ку ҫук-и, микрофонӗ ҫук. Ман пулӑшас кӑна килет, ман лицее кӑна хӑтарса хӑтарас килет. Урӑх нимех те ҫуккӑ. Вот вара ун чухне эпир вӑл ҫав, сӑмах май каласан, ҫак Митта Ваҫлей ҫуралнӑ кунӗнче лицейре тӗл пулнӑ видеона та курма пултаратӑр, сӑвартӑмӑр вӑл пур халь те тӑрать. Тата ҫак лицее хӳтӗлесе эпир тапаҫланнӑ ӗҫке унта пулмалла. Мӗнех, Мальвина, чӗнсе калакансем нумай. Пурте чӗнсе калаҫҫӗ. Унта Шупашкарта кӑна миҫе чӑваш чӗлхи педагогӗсем. Пурте чӗнсе калаҫҫӗ. Чӑвашла вӗренмелле. Пӗрин ачи те чӑвашла пӗлмест вӗсен. Мӗн чухлӗ пирӗн актерсем, мӗн чухлӗ пирӗн тава тивӗҫлӗ, пурте чӗнсе калаҫ. Хӑшӗн ачи мӗскер тӑваҫ? Ҫук. Вот ман шанӑҫа тӳрре кӑларнӑ хӗрача. Вот куртӑм та ҫакӑнтан пулать пирӗн те. Пирӗн ыранхи кун, чӑваш поэзи кунӗ тесе шутланӑччӗ те, тавтапуҫ сана. Паллах, тӳрӗ кӑмӑллисен, калӑпӑр ӗнтӗ ҫакӑ мӗкес хастарсен ҫӑмӑл мар, ӑна эпир пӗлетпӗр пурте. Анчах та авӑнсан та ан хуҫӑл терӗҫ, эс авӑнма та пӗлместӗн пулас. Вот, кӑшт тен чӑнах та авӑнмалла пуль, каласшӑн. Ну, парне пирки мӗн каламалла ӗнтӗ. Кунта вот парнелеҫ, чӑвашсем калаҫ, ӗмӗр иртет, кун юлать тет. Вот эп питӗ телейлӗ ҫын, санӑн пӗрремӗш кӗнекене эпӗ халь ӳкеретӗп. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ӗмӗрсем иртсен те паянхи кун ан ирттӗр, ӗмӗрлӗхе юлтӑр тесе ӗнтӗ тӑрӑшнӑ ҫав парне пултӑр. Пӗрле тумалли ӗҫсем пирӗн татах та пулаҫҫӗ. Кунта килесе тӑмастӑп, мӗншӗн тесессӗн пире валли сухаласа хӑварнӑ анана пире халь ырӑ вӑрлӑхпа акса хӑвармалла. Унтан килеҫҫӗ, теприсем вырса каяҫҫӗ. Ман кунта питӗ-питӗ аякран, инҫе ҫулсене кӗскетсе килнӗ хаклӑ хӑнасене чӗнме кӑмӑл пур. Ирина Федоровна Тихонова, Вера Кожуманова, ашшӗ ячӗпе пӗлмест халӗ. Хусантан килнӗ халь вӗсем ятарласа. Ой, ырӑ каҫ пултӑр, хаклӑ тӑвансем, юлташсем. Шупашкара мӗнле хӑҫан-ха? Ку библиотекарь пятница пултӑмӑр. Евгений Андреевич Турханӑн кӗнекин хӑтлавӗ пулчӗ. Паян Акмальдинӑнне килтӗмӗр. Мӗнле каламалла, Шупашкар вӑл темле ҫӳлти касса хӑпарса аннӑ пек кӑна кунта вӗт. Километрӗсем вӑрӑм мар, мӗн 120 миҫе километр вырӑсча ҫитрӗмӗр кунта. Да, ик сехет те пулмарӗ эпир ҫитсе лартӑмӑр. Вот, ҫавӑнпа мӗн тесшӗн? Мальвина, сана хисеплесе килтӗмӗр. Пирӗн Хусанта паян ҫумӑр ҫӑвать. Паян, ну, тӗрлӗ ситуаци, лару-тӑру, ҫумӑр вӑйлӑ ҫӑвать, прям стеной. Конечно, мӗн, мӗнле калам, хӗрарӑма руль умӗнче, может, каҫпа таврӑнма, тӗттӗмре йывӑртарах. Верана калать, мӗскер Мальвинӑна халь каласан калать, ҫумӑр ку пире это, тен, это, ҫавӑн пек те шухӑш килчӗ, ҫапах малалла карӑмӑр та, унӑн хӗвел кунта, тӳпе те кӑвак, эко, мӗнле лайӑх. Ага, эко, солнечная Чувашине килетпӗр эпир. Мальвинӑна пит тахҫантанпа пӗлместӗп, Хусанта паллашнӑ. Вот, эпир паллашнӑ Верӑн концертӗнче ҫапла вӗтӗ. Вӑл каларӗ, вот ӑна ман хӑйне куриччен эп ун сӑввисемпе маларах паллашнӑ. Вот, Вера вулама пачӗ, мӗн тет, Шупашкарта пурӑнать ҫав пек пултаруллӑ поэтесса, вуласа пӑх-ха тет, ун тет темле хӑйли йышши тет. Сӑввисем тет, ӑнланма та йывӑртарах хӑшне пӗр Вӑл йӗркеллӗ япала. Да, эпӗ вуларӑм та, мӗнле каламалла, нумай сӑмахне вӑл мӗн, ҫӑлтӑрпа лартса ӑнлантарать. Ҫапах та манӑн ҫав темиҫе сӑввинче пӗр пилӗк-ултӑ сӑмахран та пӗр сӑмахӗ кӑна пӗлменни. Мӗншӗн тесен пирӗн Ҫӗпрел тӑрӑхӗнче ҫав сӑмахсемпе халь те усӑ кураҫҫӗ. Вот. Ҫӗпрел тӑрӑхӗнче, хула ҫырминче пирӗн карчӑксем эпир хамӑр та илтсе калаҫура усӑ курса ӳснӗ, ҫавӑнпа мана ун сӑмахӗсем ҫывӑх. Эп ӑна ӑнланӑп. Унӑн сӑввисенче ытларах вӑл унӑн тӗп сӑнарӗсем туйӑмсем, ҫапла вӗт, туйӑмсем. И вӗсен настолько вот туйӑмӗсем, вот, они приобрет, вот чувство приобретать форму, форму какую-то осязаемую, что можно даже потрогать, почувствовать со своим характером. То есть она очень умело это передает. Унӑн ҫырас пултарулӑхӗ пысӑк. Ҫавӑнпа малашне те ҫырмалла. Ку пӗрремӗш кӗнеке хыҫҫӑн теприсене нумайӑн кӗттерпире тата кӗнекесем кӑлармалла пултӑр. Вот. Малашне те пирӗн туслӑх ҫавӑн пек ҫирӗпленсе пытӑр. Чӑваш, мӗнле каламалла, чӑваш хӗрӗсем вӗсем пултаруллӑ, хастар. Яланах вӗсем, мӗнле каламалла, арҫынсен ҫумӗнче хавхалантарса тӑраҫҫӗ. Вот вӑй-халлӑ. Вот. Сана эпир ҫавна творчествӑра пысӑк хастарлӑх, пултарулӑх. сунатпӑр. Темле калаҫма прям тухса калаҫма хатӗрленменччӗ те ҫавӑнпа каҫару ыйтатӑп. Кӑшт сумбурнӑйрах пулнӑшӑн калаҫу. Вот пӗтӗм чунтан, кӑмӑлтан сана хисеплесе килтӗмӗр. Эсӗ ху та ҫиччасра пирӗн пата Хусана килен, вот это Мальвинӑн те вертолет пур ун. Вот ҫиччасра ҫитет. Вот Верӑн концерчӗсене те, пирӗн мероприятисене чӗнен те вӑл уже ҫитнӗ. Хусантисем хӑшӗ-пӗри пробка ларнӑ ҫӗре вӑл ҫитет Хусана. Вот эпир хамӑр тӑван ҫав пек ҫитрӗмӗр. Калаҫ, чӑвашсем мӗскӗн тесчӗ. Ҫук, Мӗскӗн мар эпир, пӑхӑр-ха эсир. Ун ҫуралнӑ кунӗ е пырса ҫитнӗ, ман ҫуралнӑ кун е кӗнеке ҫуралнӑ кунӗ пырса ҫитнӗ. Мӗскӗн мар эпир. Манса кайӑр вӑл сӑмаха яланлӑха. Эпир пултаруллӑ, пуҫаруллӑ, харсӑр халӑх. Ӑна даже доказывать не надо. Пӑлхар тӑхӑмӗсем ӑна урӑхла нихҫан та шутламан. Вот. Эпир яланах пирӗн лучшие воины, ҫапла вӗт чӑваш арҫыннисем ӗлӗк-авалтан. Вот. Хӗрарӑмӗсем те танах ӗҫленӗ. Юнашар пулни вӑл. Вот. Хӑш чухне пирӗн тутарсем калаҫҫӗ, а у вас кухня вот бедноватая здесь, у чуваш здесь. Где бедноватая? Ну, у нас здесь чак-чаки, конечно, без даже двора, как ангарды хыҫне те тухса курмастӑн, как и пахча, и как если бы чувашская женщина как была бы только на кухне и больше ничем не занималась, и как у нас была бы кухня гораздо богаче. Чиренячӗ нумай. Ҫав пулчан пек сана ҫирӗп сывлӑх, Вот, ачусем савӑнтарччӑр сана. Тӗлӗнсе калас пултаруллӑ. Вот ҫакӑн пек хитре, илемлӗ виҫӗ ача амӑшӗ сана ырлӑх-сывлӑх, телей, юрату пурнӑҫра. Творчествӑра Эпӗ хитре калаҫа пӗлместӗп, но Мальвина сӑввине эпӗ икӗ виҫӗ юрӑ пулчӗ, наверное. Фортепиано пулнӑ пулсан алла ҫеҫ Оля, Сан пӗр юр сӑввуна панӑччӗ эсӗ. Просто халь юрлама пултаратӑр. Татӑлса анас пек йывӑр пӗлет, Чечек ҫийӗн йывӑррӑн сывлать. Тем каласшӑн та чӗлхи сӗлеп, Чӑтаймасӑр макӑрса ярать. Камшӑна, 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 камшӑна. Кунта припев ҫук вӑл. Унта сан тата урӑхла вариант пурччӗ. Кунта сан куплесен. Эсӗ на-на-на. Кунта мӑтӑршшӗ куплечӗ. Но вӑл ман вариантра унта припев пур. И развитие. В общем, ҫак юрӑ пур, ӑна эпир ҫырман-ха. Муж коллективпа очень ҫырӑпӑр. Мальвина видимо, питӗ килӗшеҫҫӗ. Мана Верӑн юррисем питӗ килӗшеҫҫӗ. Пӗлетӗр-и, пурнӑҫран утан-утан-утан та хӑвӑн ҫынна утан, тупан. Ҫапла мар-и, Вера? Эпир Верӑпа ӑнсӑртран кӗмсӗрт те пулнӑ, ӑнсӑртран кӗмсӗрт паллашнӑ, паян кун та алла-аллӑн тытӑнса пыратпӑр. Ман сӑмаххисем пур, ун кӗвви пур, пӗрлештерсес юрӑ пулать. Вот тӑванӑмӑрсем, ҫав пек пӗрлештерсе веҫех тума пулать, веҫех. Манӑн хӑйне евӗрлӗ ӑнланма ҫук юрӑсене ӑнланмалла туса парать вӑл. А вӑл хӑй джаз юрлать. Пирӗн сӑмахсене хальхи кун таппилле юхмалла, шӑранмалла тума пултаратпӑр эпир. Эпир тем те тума пултаратпӑр, тытмалла та тумалла анчах. Ӗлкӗресчӗ виличчен ҫавӑнчах. Ман ушкӑн шану пур, мужикне. Пирӗн вӑл пӗрремӗш альбом чӑваш чӗлхинчен тӑрать темелле. Чӑваш юррисем Тарӑн вар ятлӑ. Если ВКонтакте, App Store, ӑҫта итлетӗр эсӗр музыка, Яндекс музыка, унта пирӗн альбом пур. Итлеме пултаратӑр. Чӑвашла юрӑсем тӗнче уҫлӑхӗнче, интернет уҫлӑхӗнче. Кама каламарӑм, кама асӑнмарӑм тесе пӑхса тӑрап тӑрап та кунта. Светик. Эпир чӑвашсем ҫав тери вот чӑнах та каламалла пултаруллӑ тесе. Светлана вӑл эп сӑвӑсем ҫырап, Вера юрӑсем юрлать, тепри усламҫӑ, пысӑк ӗҫпе пурӑнать, тепри юридици ӗҫӗпе пурӑнать, калӑпӑр-ха, анчах та эпир. Кирек епле ӗҫре те вот чӑвашсен пур япала. Чи ҫӳллӗ шая ҫитме пултараҫҫӗ вӗсем. Пултарулӑхӗпе. Вера вӑл, Вера теп халь, Света, мана пӗрех. Ак ҫакӑн пек ахаль кӗмӗлтен чӑваш капӑрлӑхӗсене хатӗрлет. Пирӗн проект хатӗрлет. Проект. А проектне пуҫараканӗ вӑл. Е чакак пек веҫ пуҫтарма ҫӳреп хӗрача патне. Мальвинӑпа эпир варкӑш клубра паллашнӑччӗ. Пӗрремӗш пӗрремӗш хутчен курсассӑн те ӑна чӑваш чӗлхипе ҫав ҫав тери ҫивӗччӗн калаҫни, хыттӑн калаҫни, хитре калаҫни мана питӗ тӗлӗнтернӗччӗ, ҫав чуна вырнаҫнӑччӗ. Каран эп вӑл телевиденинче ӗҫленине пӗлтӗм те так шутларӑм, Аяккарах пулас-ха. Инҫе те кунпа туслашрӑм пулсассӑн, пурте шутлаҫҫӗ мана реклама темскер кирлӗ тесе ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та кунтан пӑртак пӑрӑнарах ҫӳреттӗмччӗ ӗнтӗ. Анчах та вӑл хӑй уна ыйтать, кӑна ыйтать, ман ҫинче вӑл темле капӑрлӑх курнӑччӗ, ӑна паянхи кун халь те астумастӑн те. Ҫавӑнтан пирӗн калаҫу пуҫӑнса кайрӗ ӗнтӗ. Вӑл пӗрмӗш утӑм тунипе. Эп хам тӑвӑттӑмччӗ, мӗншӗн тесессӗн, чӑнах, чӑвашла хитре калаҫакан ҫынсем мана яланах илӗртеҫҫӗ, эп вӗсене хисеплетӗп, ҫавӑнпа та питӗ ӑмсанса пӑхнӑччӗ ун чухне ҫавнашкал калаҫма пултарнишӗн, ҫирӗп калаҫма пултарнишӗн, шухӑшсене калама май пӗлнишӗн ӗнтӗ. Пирӗн туслӑх ҫавӑнтан пуҫланса кайрӗ, чӑнах. Пирӗн капӑрлӑхсем патне, вот пирӗн Кимӗл Чӑваш Ен ятлӑ проект, эпир чӑваш эрешӗсене пӗчӗк ушкӑнта ӗнтӗ ювелир капӑрлӑхӗсем ҫине куҫаратпӑр. Ун ҫинче питӗ вот паянхи кун пӑхма пулать, чӑнах питӗ хитре курӑнаҫҫӗ. Ну, тавтапуҫ сана ҫав пӗрмӗш утӑма тунӑшӑн. Пирӗн туслӑх вӑл пӗр ҫул кӑна мар, нумай ҫул пырать. Эп шутне ҫулне шутламастӑп та, тата малалла та пултӑрччӗ. Тасна пултӑр. Яланах таса пултӑр, пурнӑҫра виҫ таса пултӑр, кӗмеллисем те таса пулччӑр. Пирӗн чӑвашсем кам мана вӗренсе хӑварнӑ астумастӑп. Алӑра пилӗк пӳрне. Пурте вӗсем тӗрлӗрен. Кӗски пур, вӑрӑмми пур, тачки пур, ҫинҫи пур тата ытти те. Анчах та кашни вӗсем уйрӑмшар ним те мар. Эс унпа витре те ҫӗклейместӗн, кӗнеке те ҫӗклейместӗн, ручка та тытаймастӑн. Вӗсем пурте пӗрле чухне кӑна мӗн те пулсан тытса ӗҫлеме май пур. Мӗн те пулсан тытса тума пулать. Вот эпир тӑванӑмӑрсем пурте пӗрле пулсассӑн, пӗри ҫырсан, тепри юрласан, тепри вуласан, тепри ҫавна илсе ҫитерсен, эпир пӗтместпӗр-ха, эпир аптрамастпӑр. Пӗрне-пӗри пӑрахас марччӗ кӑна. Кунта тата ман пуҫлӑх. Юлташ. Юлташ, ӗҫтеш Сергей Дмитриевич Порфирьев Ҫӗрпӳсен Ҫавал ентешлӗхӗн ертӳҫи. Унӑн пулешки. Ну, пӗрремӗшӗ Тавтапуҫ Мальвина ҫакӑнта чӗннӗшӗн. Я тоже хамӑн историнчен каласа кӑтартасшӑн. Общество ӗҫ вӑл. Халь кунта пӗлсе ларать та читали кӗрет вӑл. Виҫ ача. ВКонтакте вырнаҫтарать, хӑйӗнчен ҫӳллӗ банкӑсем лараҫҫӗ. Ҫӗрте ӗҫлет, спортпа заниматься тӑвать. Ну, эпир ентешлӗх ӗҫӗнче Малинӑпа калаҫса кармӑн. Владимир Евгеньевич Егоров пӗрремӗш председатель пирӗн пулса унта туп. И ултӑ ҫул каялла мана тем пек улталаса килчӗҫ те пирӗн штаба кооперативный сюда. Ну, эс пулан председатель терӗҫ. Ну ладно, пӗрремӗш ҫул чӑтрӑм-ха. Мӗнле кунтан тухса тармалла-ха теп. Ку Ку сиснӗ, тарма хатӗрленнине. Ну, тепӗр ҫулталӑкран пуху пуҫланчӗ пирӗн кӗркунне. Валерий Евгеньевич калать, сейчас тет, питӗ боевой хӗрача пур тет, илсе килеп ҫакӑнта тет. Вот ҫавӑн пек пирӗн Мальвина пирӗн ушкӑнта. Мана та улталанӑ. Илсе килчӗ те, вара вӑл эпир иксӗмӗр пӗрле паян кун пире вот аслӑ ентешсем пире Ҫӗрпӳ яланах вӑл малти ертӳҫӗ пынӑ. И вара эпир Малинӑпа ҫак юлашки ҫулсенче пире мӗнле кӑтартса кӑтартнӑ ӗҫлемелле тесе аслисем эпир нумай ӗҫсем турӑмӑр. Ну, чӑннипе каласассӑн, эп председатель пулнӑ май Мальвина ман заместитель пулма сӗнтӗм те. И вара мӗнле калаҫҫӗ, Пуҫӗн шея пулмалла теҫҫӗ. Мӑйӗ пулмалла теҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа вара эпир юлашки ҫулсенче нумай ӗҫсем турӑмӑр. Иртнӗ ҫул ирттертӗмӗр эпир. Праздник землячества пултӑр балетра, ун чухне ӗҫленӗ чухне. Вот, честно каласассӑн, эп таймӑл пуҫ сана. Сагроны процент ӗҫне Мальвина турӗ, честно калам, честно. И кӑҫалхи ҫулта эпир нумай ӗҫсем турӑмӑр. Клуб пӗр енчен. Иккӗмӗшӗ Мальвинӑпа ӗҫлеме питӗ ҫӑмӑл. Вӑл яланах самом деле ҫав пекех. Шухӑшсене калать те, а отказаться тума. Вӑл пӗрремӗш, ыттисем пурте тараҫҫӗ. Каланӑ, каланӑ ӗҫе ҫитес пек. Вот, ҫавӑнпа та ҫакӑн пек сан пӗрремӗш кӗнеке тухни вӑл юлашки ан пултӑр. Ӑна яланах нумайланса-нумайланса пытӑр. Район администрацийӗ благодарность ҫырса парса ячӗ кунта. Вырӑсла ҫырнӑ. Глава администрации Цивильского района Петрова Мальвина Владимировна, заместитель председателя Цивильского землячества Чавал за укрепление духовных связей между уроженцами Цивильского района, за активное участие в работе землячества Чавал и организацию проведения литературного фестиваля «Крылатое сердце» в рамках Цивильской Тихонской ярмарки, кӑҫал питӗ лайӑх чаплӑ праздник ирттернӗ писательсен. Ваша деятельность способствует дальнейшему социально-экономическому и культурному развитию Цивильского района. Благодаря настойчивости и самоотдаче вы добиваетесь больших успехов в сохранении национальных традиций и исторических наследий нашего народа. Желаю вам семейного тепла, благополучия, здоровья, любви, дальнейшей плодотворной работы. С уважением, Сергей Федорович Бекер и Порфирьев. Любой ӗҫе Мальвина пиллӗк тумалла пултӑр. Кусана. Ялан ҫав пек пиллӗк пултӑр. Юрать. И кӑҫал писательсен ушкӑнӗпе Тутар хулине кайса килтӗм. Эп малтан рульпе карӑм, каялла ывӑнса ҫитнӗ на терӗм Мальвина, сана машин терӗм. Сиккипе илсе ҫитерчӗ. Ҫавӑнпа сана питӗ пысӑк тав сана ҫын пек пулнӑшӑн. Чаплӑ машина ма ҫӳрес вара. Ну, мӗнех, Мальвина ҫинчен калас пулсан питӗ нумай калама пулать. Мӗншӗн тесен... Вӑл нумай пурӑннӑ, 70 ҫул. Нумай пурӑннӑ. Эп ӑна пӗлен качча кайиччен, ача ҫуратсан, халӗ вӑл пур вӑхӑтра та пӗр пек. Унра темле вӑй-хӑват, пурнӑҫ ҫӑлкуҫӗ тапса тӑрать, ыттисем ҫине саланать. Сӑввисене вуласан та вӑл ҫак сӑвӑсен техӗмӗ витӗр выртакан шухӑшсен кӗтӳҫӗ пек туйӑнать тепӗр чухне. Ун чӑпӑркки витӗмлӗ сӑмах. Вот вырӑссем калаҫ, самородок теҫ ылтӑн шыракансем. Вот вӑл ҫак поэзире темле хӑйне майлӑ ылтӑн чул мӑклашки пек. Вӑл унпа тепӗр чухне калаҫма та аптӑрма, вӑл питӗ хӑвӑрт аслати пек, ҫиҫӗм пек шаплаттарса хума та пултарать. Юратса анчах вӗт-ха. Ну, усалпа каламасть. Мӗншӗн тесен санра калав-ҫке тапса тӑракан ҫӑлкуҫ. Чӑннипех те ӑсталӑхӗ тепӗр чухне ӑнланмастӑн та сӑмахне, те Ашмарин словарӗнче шыраса тупать вӗсене. Радиора 30 ҫул ӗҫлет. Ӗлӗкрех Чӑваш радиора ирттереттӗмччӗ. Совеҫсемпеле яланах поэзи ҫӑлкуҫӗ. Кам кӑна пулман, ун чухне ҫамрӑксене пит чӗнмен. Давыдов Анатри, Петӗр Ҫӑлкуҫ, Юхма Мишши, Светлана Асамат, пурте кам Антон Ильич, вот ҫавӑн пек ҫынсене пуҫтарнӑ, а ҫамрӑксенчен шутламан. Паян пӑхатӑн та ҫамрӑксен вӑхчийӗ. Мӗншӗн тесен писательсен союзӗ те халь ӗлӗкхи пек мар-ха та. Те ҫамрӑкланса пынӑран, те пур ҫӗрте те вӑй-хӑватсем сахалтарах. Артистсене пӑхан, вӗсем те шӗвекрех, писательсем те шӗвекрех пек туйӑнать. Анчах та вот ҫакӑн пек ҫамрӑксем килсе пырсан Вӗсем чӑннипех те ҫак никӗсе татах та ҫирӗплетеҫҫӗ. Вот пӗр сӑввине илсен кӑна кунта вӑл мӗнлерех ҫут ҫанталӑка ҫавӑрса хурать. Пӗтӗм журналистикӑра ҫынна пӗлни, ҫын туйӑмне курма, туйма, ӑна хӑйне майлӑ ҫавӑрса ҫын патне ҫитерме пултарни, вӑл, паллах, Тур панӑ питӗ пысӑк вӑй. Ӑна нимле Университета вӗренсен те чӑваш чӗлхипе ӗмӗрпех пуянлансан та, но ашшӗ-амӑш панӑ пуянлӑх ҫакӑ вӑл питӗ вӑйлӑ ҫирӗп ен. Ҫак кӗнекене уҫрӑм та халӗ. Пӗр хитре хӗрсе юратать те вӑл халь суйласа илнӗ. Сӑвӑ ҫинче тӳрех. Тӳрех ҫавна асӑрханӑ вӑл. Сӑвӑ ҫине тӑрӑнтӑм та кунта ҫут ҫанталӑка еплерех ҫавӑрса хунӑ. Кӑпӑшка пӗлӗтсен тӳшекне ҫемҫетсе ҫӗрпе ачашланнӑ хӗвелӗ анаслать ирхине. Кӗпине вӗҫертсе ҫӗр ҫине ӳкерет кур тирпейлӗн. Ҫавна кӗтнӗ ҫерем антӑхса ҫитнӗскер кӑкӑрне именмесӗр ҫаратрӗ. Сар пике айӗнче ешӗл курӑк тискер ывӑнмасӑр хӑюллӑн юратрӗ. Ҫеремпе сар хӗвел савӑшса выртнӑ чух ӑмсануллӑ куҫпа ҫупӑрларӗ вӗсене ҫӳл тӳпе чӑтайми урнӑ чух кӗвӗҫсе, кӳлешсе ҫумӑрларӗ. Ҫут тӗнче йӗркипе йывӑрланчӗ тӗнче. Пепке ҫурчӗ ем-ешӗл тавралӑх. Ҫуркунне ҫуратать пӗтӗмпех ҫӗр ҫинче. Ӑрусен ӗмӗрне тӑстармалӑх. Мӗнешкел ҫаврӑнса хӑй туйӑмӗпе курса вӑл пирӗн пата ҫитерет. Эпӗ шутлама та пултарман. Хӗвел уталать, кайран ҫуралать. Пурнӑҫра пур, анчах та ҫут ҫанталӑкра пачах. Ну, маттур, вот мӗн тесе калӑн. Чӑннипех те эпир пирӗн ентеш ҫавӑн пек пулнӑшӑн савӑнатпӑр. Эсир аслӑрах ӑрури ҫыравҫӑсем, сӑмах ӑстисем ҫавӑн пек хӗрсене сӑвӑҫсене ҫуратнӑшӑн тав сӑмахӗ калас килет. Чӑннипех те пуласлӑх вӗсенче. Чӑваш чӗлхи вӗсем пур чух нихҫан та пӗтмест. Тавах пултарулӑхшӑн. Тавах. Хӗвел ыталанӑ пекех пулчӗ. Сӑввине тепре вуласа пар-ха вара. Радиопа парать. Радиопа парать. Сӗтелтине тӑват кӗтеслӗ, тӑват кӗтесне тытса тӑма тӑватӑ ура пулӑшать. Ура тесе калас килмест те, анчах та сирӗн ҫинче тытӑнса тӑратӑп эпӗ. Эсир пулмасан эп пулмастӑмччӗ. Лидия Ивановна валли пур кунта? Пур. Лидия Ивановна, пирӗн сирӗн валли сюрприз пур. Ырӑ ту та манса кай теҫҫӗ чӑвашсем. Лидия Ивановна хӑй вӑхӑтӗнче ырӑ тум та манса кайнӑ, утса кайнӑ. Айвир манса кайман. Вот Мальвина каларӗ ведь, ҫак общество ӗҫре тоже влаҫ ҫынсемпе, кӑмӑллӑ ҫынсемпе паллашать. Вот кӑҫалхи ҫул Лидия Ивановнӑпа паллашрӑм та, и вот Ҫӗрпӳ тоже сделали благодарность. Пире ҫак ҫӗрпӳсене ҫӳлелле ҫӗклесе пынӑшӑн, Ҫӗрпӳ халӑхне ырласа пынӑшӑн Филиппова Лидия Ивановна, поэт и журналист, член Цивильского землячества Ҫавал, за укрепление духовных связей между уроженцами Цивильского района. Ҫавал унта да. Да, сире унта илетпӗр. С уважением, Сергей Федорович Пекарь. Ҫакӑн пек благодарность хочет. Вау, глава администрации. Тогда вӗҫтерха ҫырсарах. Обязательно. Тавах. Тавах. Эп кӗтмен чӑннипех те. Ну, пӗрлештерччӗ. Пӗрле, пӗрле. Ярмӑрккана карӑмӑр, поэтсене илсе ҫӳретпӗр ҫавӑн пек, пӗрле. Сӑмах сире те халалласа, Мальвина пек хастар пулас тесе сире юратса сӑвӑ каласа парасшӑн. Маргарита Гурьева ҫырнӑ сӑвӑ. Хӗрарӑм тӗнче умӗнче мӑнаҫлӑн, сӑваплӑн янрать. Чечекӗн курӑнать ҫӗр ҫинче, малашлӑх ҫулне вӑл тӑсать. Хастар вӑйпитти арҫынсем пуҫтаччӑр ялан сан умра. Сатур та маттур йӗкӗтсем йӑтса ҫеҫ ҫӳреччӗр алра. Ҫӳретӗр ялан ӑраскал, ҫумра ӗмӗрех санпала. Ӗҫӳ те сан пултӑр кал-кал, вӑй-хал килтерех ик алла. Килте вучаха упракан хӗрарӑм, ҫуталтӑр куллу, этемлӗх йӑхне тӑсакан пулинччӗ тумхахсӑр ҫулу. Тавтапуҫ. Мальвина, сана. Кирек епла епле ӗҫӗн те пуҫламӑшӗ те пур, вӗҫӗ те пур. Пуҫламӑшӗ лайӑх пулсан, вӗҫӗ те лайӑх пулмалла, ҫапла ведь? Юрать интернет пур, юрать телефон пур, мӗншӗн тесессӗн тепӗр чухне ачасенчен вӑрттӑн вырӑна пытанса ларан та телефонра ҫырма питӗ лайӑх. Вот, тӑванӑмӑрсем, юлашкинчен ҫакӑн пек каласа хӑварас килет. Акӑ кур, мӗн тери эп хитре, мӗн тери тухатуллӑ хавалӑм, ҫутӑлтарчӗ шӑпаҫӑм питрен, сулӑнсан та ӳкмерӗм, мӗн калӑн. Эсӗ мар-и мара вӗскӗртсе, самана ҫиллине хӑваларӑн, лешкесе йӑлӑхтарчӗҫ тертсем. Ҫирӗпленчӗ, ҫӗрмерӗ тымарӑм. Эсӗ мар-и ара, кӗвӗҫпе пиҫессе тӑхтамасӑр вӑрларӑн кӑвасак ҫитӗнӳ ҫимӗҫне ҫӑхавпа пӑтратса сахӑрларӑн. Йӳҫӗхсех кӑпӑклантӑм. Вара тӗттӗмре кӗтнипех тулчӗ картӑм. Куҫҫульпе кӳпчесе тулнӑран тӑвӑрланнӑччӗ юн сӑрӑхтартӑм. Халь кӳп, чарӑнмасӑр кӳпех. Тавӑратӑп кивҫен, йышӑн парӑм. Ҫырла мар, пылакланнӑ эрех. Ураран ӳкермелӗх хаярӑм. Вӑт, тӑванӑмӑрсем, тарӑхтарни вӑл питӗ лайӑх. Ӑна хӑвна май ҫавӑрттарса кӑларсассӑн. Эп юратма та пӗлеп, ҫапӑҫма кӑна мар. Халь вара пурне те тутлӑ кӗрекене чӗнес.